Tung Pasian hi in ah, hih bangin ah mate kikhop theih ding pen kingaklah tek, kingaklah mahmah hi in ah kikhawm thei pak lo hi mah ta se leng, tuni in ah kikhop theih kik nang hun hoih hun pha hong pia tua i biak Topa minthang ta hen. Tuni in ah, i kipat ma in ah ei le ei mate i omna panin ah ei le ei i nuntaknate Topa sungah ki-ap in ah Topa kiangah hopihna khatvei nei khawm ding hi hang. Halleluiah, Topa nang tungah lungdam kong ko hi. Topa aw, ka nuntakna sung uah Topa nang na hoih a, nisim naisim in ah Topa nangman nong ompihna nong tonpihnate hangin ah nang tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Zingsang khuavak thakte Topa nangmah a thakin ah nong musak kik a, nangma biakbuk siangtho ah Topa, aw na tate mimal kim nangman nong puak a, aw Topa biakbuk siangtho hong pai zo lo hangin ah Topa inn panin ah hong en mi pawlkhat zong om ahih manin ah, aw Topa amaute adingin zong na hoihnate kicing ahih manin ah nangma tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Topa aw, nangman na hoihnate nangmah a lamdang takin ah musak ngiat lai ta in. Ka nuntakna sungah Topa, nangma hoihnate Topa a phat zo tawntung ding, nangma nong itnate a tel zo tawntung dingin ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta inla, tuni in ah Topa kilui ding phatna biakpiakna hun sungah zong Kha Siangtho nangman na zia na tongtong kim ah hong makaih ngiat ta in ci-in ah ka nuntakna khempeuh nangma khut sungah Jesu min suangin ap-in thu kong ngen uh hi. Amen. I vei i taka om mate, a nung a mai-a om i lawmte kiangah shalom ci-in ah khut kilen thei nai lo hi manin ah shalom ci-in ah i khutte vanin ah khat le khat kihopih ding hi hang. Amen. Tuni in ah Bible study pai masa ding hi hang, tua khit ciangin ah thunget zom in ah, worship zom suak nuam hi manin ah kong tel Lai Siangtho hi leh, i thalak khawm ding maw. Hebrew a lian 10, a neu 19 panin ah 39. Hebrew a lian 10, a neu 19 panin ah 39, i muh a leh simkhawm ding hi hang. I muh kim a leh a thulu pan simkhawm ni maw. Pasian kiang zuanin kiptakin om ni. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Jesu hong sihna hangin siangtho pen munah ut utin lut theih nading thu i nei ta hi. Ama pumpi mahmah ahi dalna puan tawnin nuntakna lampi ah i pai theih nadingin amah in lampi thak hong honsak hi. Pasian innsung a uk siampi lianpen zong i nei hi. Tua ahih manin mawhna thu ah kisuanna lungsim om nawn loin tui siangtho tawh i pumpi i sawpsah in muanna le lungsim takpi tawh Pasian kiang zuan ni. Pasian in piak dingin a hong ciam thu muang ngam i hih manin i lametna thu kiptakin len ni. Khat le khat ki-itin a hoihnate i sep nadingin kihanthawn ciat ni. Mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang hi loin eite in kikhop khopnate pelh loin om ni. Topa hong pai ding ni nai ta, a naina thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn semsem zaw ni. Thuman thutak i theih khit ciangin mawhna i bawl hamtang lai le i mawhna hong kimaisak nadingin biakpiakna dang om nawn lo a, a kihtathuai thukhenna le Pasian thu a nial mite a kangtum ding meikhuangpi bek om lai hi. Moses thukham a zui lote pen mi nih le thum in mawh mah hi ci-in teci a pan khit nak le kihehpih het loin sihna kithuaksak hi. Tua bang ahih leh Pasian Tapa a simmawh, mawhna a hong maisak, Pasian thuciamna sisan a thudon lo, Pasian hehpihna a hong puak Kha Siangtho a hehsakte thuak ding bangzah takin lianzaw kan ding ahi hiam? Bang hang hiam cih leh phullakna keima ahi a, ka thukhenna Pa in ama mite thu a khen ding a cipa i theih ahi hi. A nungta Pasian khut sungah thumang loin i tunkhak ding a lauhuai mahmah ahi hi. A beisa una note tungah thupiangte phawk kik un. Pasian khuavak sungah a om khin, na om khit uh ciangin haksatna tampi thuak napi-in tuate na lel kei uh hi. Mipi mai-ah hong kisimmawhin hong kibawlsia a, tua banga thuakte ngam uh hi. Note in a hoihzaw, a kipzaw nate a nei na hih lam uh kithei na hih manun, thongkia mite thuakpih ngamin a neihsate uh hong kilaksak hangin zong lungdam takin na om thei veve lai uh hi. Tua ahih manin thaman lian a hong ngahsak thei na lungsim hanna uh na khahsuah kei un. Pasian deihna a bangin gamta-in ama thuciam na ngah theih nadingun lungduai-in thuakzawhna na kisam uh hi. Bang hang hiam cihleh Lai Siangtho sungah a sawt loin hong pai ding pa hong tung ding a, hong zekai nawn lo ding hi. Ahi zongin keima mi a thuman mite in ka thu umin nungta ding uh a, a nungkik a om uh leh tua mite tungah ka lungkim kei ding hi, a na ci. Eite pen nungkik in a maimang mite i hi kei a, upna nei-in hotkhiatna a ngah mite i hi hi. Amen. Hih Lai Siangtho pen tha ngah citaka tha ngah e maw? A thulu mahmah zong Pasian kiang zuanin kiptakin om ni ci maw? Kiptakin om ni a cih pen tha ngah phadeuh hi. Pasian kiangah, mate, Pasian kiangah kiptakin ah i om theih nading pen Pasian deihna hi hi. Amen. Kiptakin i om theih nang, gentehna in ah, an sai khawngah na sem ci mai ni, Malaysia hi leh na kisem tek. Kisem in ah mun khat peuhpeuh ah, i sepna peuhpeuh ah kiptakin ah i om theih nang pen, mate, tua boss te in ah ei a dingin ah bang hong sepsak, ei kei a leh eite a dingin ah bang phattuamna ngah hiam cih tawh ki-en a, kiptakin ah na kisem hi. Gentehna in ah boss te in ah khasum tawm bek hong pia in ah, ei a dingin ah phattuamna lah a om lohna mun ahih nak leh tua mun ah kiptakin ah ki-om thei lo hi. Tua mah bangin ah eite in ah Pasian kiangah kiptakin ah i om theih nang pen a hang om hi. Amen. Pasian kiangah bang hangin ah kiptakin om un ci hiam cih leh, 19 pan 21na i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh, lampi thak ahi kimu thei hi. Lampi thak a cih ciangin ah, 19na ah Jesu hong sihna hangin siangtho pen munah ut utin lut theih nading thu i nei ta hi. Amen. Nidang hun lai-in ah i theihsa mah bangin ah thuciam lui khawng i sim ciangin ah tua a siangtho pen mun a cihna munah mi khempeuh lut thei lo hi. Teraw a kici, mede Kawlpau in ah teraw a kici, tua a biakpiakna mun. Tua munah pen siampite bek kilut thei ve maw, tua lai hun in ah. Mi khempeuh in ah Pasian direct a kibia thei lo hi mah ta se leh, tuni in ah Jesu Khrist hangin ah eite in ah lampi thak tawn in ah Pasian tawh kilawmtat theihna, suakta takin ah Pasian biakpiak theihna Pasian in ah eite hong pia ta hi. Amen. Nidang lai-in ah mate, siampite zong pen amau a ding zong baih tuan lo e maw, siampi hihna tua a siangtho pen munah lut in ah amau na leng amah kikhan lo. Bang hang hiam cih leh tua a siangtho pen munah a lut dingte pen mate, Pasian a hehsak, siangtho mahmah kul a, tua a siangtho pen munah a tun uh ciang Pasian tawh kimu in ah, pawlkhatte pen a kheu ah khau kikhih ci e maw. Bang hang hiam cih leh Pasian hehna a tuakte pen tua siampite hi mah ta leh mate, Pasian nasem hi mah ta leh, Pasian a hehsak, Pasian a lungkimsak lo siampite hi leh tua munah si thei. Tua zah ta in mate, tua zah takin ah Pasian siangtho pen mun pen i lut nading haksa mahmah hi. Ahi hangin ah Jesu Khrist hangin ah mate, Jesu Khrist a um mi khempeuh pen tua a siangtho pen munah ut ut in ah i lut theih nang pen Pasian in ah eite a dingin ah lampi thak hong honsak lam pen hih lai munah kimu thei hi. Amen. Tua hangin ah siampi lian pen ahi Jesu hang ahi hi. Tua ahih manin ah eite in pen mate, Pasian kiangah kiptakin ah i zuat theih, kiptakin ah i om nading pen muanhuai mahmah hi lam pen hong langsak hi. Kisuanna lungsim om nawn lo in ah Pasian kiangah mate, suakta takin ah i lut theih nang pen Topa in ah hong sepsak khin, Jesu in ah hong sepsak khin ahih manin ah eite pen tua a siangtho pen munah ut utna in ah i lut theih nang Topa in hong pia hi. Tua ahih manin ah Pasian kiangah kiptakin ah i om ding pen muanhuai mahmah hi ci-in ah a masa pen in ah hong gen nuam ing. Ciangin ah 22na i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh, tua ahih manin mawhna thu ah kisuanna lungsim om nawn loin tui siangtho tawh i pumpi a kisawpsa in muanna le lungsim takpi tawh Pasian kiang zuan ni. Pasian in ah mate a siangtho pen munah lut theih nading, kisuang lo taka lut theih nading khuin hong pia khin ahih manin ah eite in ah i sep theih bang hiam cih leh, suakta takin ah, lungmuang takin ah, lungsim takpi tawh Pasian kiangah i zuat ding pen Pasian in hong deih hi. Amen. Pasian kiangah zuan ngiat ding hi hang. Ciangin ah 23na ah Pasian in piak dingin a hong ciam thu muang ngam i hih manin i lametna thu kiptakin len ni. Pasian i hong thupiaknate, Pasian i hong gupkhiatnate sang ngam i hih manin ah tua thu ah mate kiptakin ah i let ding pen Pasian deihna ahi hi. Khahsuah ngiat lo a mate kiptakin ah i let ding pen Pasian in a hong deih hi. Ciangin ah bang gen lai hiam cih leh, mi pawl, 24, khat le khat ki-it in a hoihnate i sep nadingin kihanthawn ciat ni. Itna mah pha leuleu hi mate. Itna pen a thupi mahmah hi, zani zong siapa in tampi tak hong gen khin hi. Itna mate, leitungah itna pen a thupi penpen hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah itna tawh ama tapa hong pia in ah eite hong honkhia ahih manin ah eite in zong Pasian in a lim le a mel sun a hong bawl eite in zong mate, tua itna Pasian a neih i sut theih nadingin ah itna khahkhia ngiat ding hi hang. Pasian i hong itna i tel khit ciangin ah Pasian kiang panin ah hong pai itna tawh, itna tawh mate mite tungah Pasian i hong itnate, Pasian i hong deihsaknate mate, Pasian in eite hong it mah bangin ah eite in zong itna pen i khahkhiat ding pen Topa deihna ahi hi. Amen. Ciangin ah bang om lai hiam cih leh, mi pawlkhatte a kikhop a pelh bang hi loin eite in kikhopkhopnate pelh loin om ni. Topa hong pai ding ni nai, hong naina thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn semsem ni ci. Mi pawlkhatte in ah kikhop pelh bangin hi loin ci se hi ve maw? Amen. Kikhop cih ciangin ah bang kihi hiam cih leh Pasian tawh kizopna hi ve maw? Biakinn pai cih ciangin ah thu kikum mawkmawk dingah biakinn a kipai hi lo a, a nungta Pasian phat ding, a nungta Pasian bia dingin ah a paite i hih manin ah tua kikhopkhopna pen ei a dingin ah a thupi mahmah khat hi. Amen. Pawlkhatte in ah inn ah om leng zong lem lele, ahih kei leh nidang lai bang hi leh mate tun bel i vekpi a bel kikhawm thei nai lo, ahih hangin ah nidang hun lai maw, kikhop theih hun lai pekin ah kikhop pen a lunglut vet lo mate, kikhop khawng a ut vet lo pawlkhat om ahi ve maw? Tua hi-in ah Pasian i hong deihna ahih leh kikhawmkhawm ngiat a mate, khat le khat Pasian thu um mite, khat le khat Pasian thu um mite kipawlkhawm ngiat a Pasian min i phat ding, Pasian i biak ding pen Pasian in hong deih ahi hi. Amen. Note khat le nih kilungtuakin thu na nget nak uh leh Topa in ah na ngetna, nong thungetnate hong pia ding a cih mah bangin ah mate, eite in ah kilungtuak takin ah Pasian i phat ciangin ah Pasian pen a lungkim mahmah ahih manin ah biakbuk pai ding, biakinn pai ding mate, Pasian kiangah i zuat ding pen thadah loin ah, thadah loin ah lawp mahmahna tawh Pasian min phatkhawm ding hi hang ci-in ah thang pia nuam ing. Ciangin bang gen lai hiam cih leh Topa hong pai ding ni nai ta ahih manin khat le khat kihanthawn semsem ni mate. Jesu Khrist gumpa a sang mi khempeuh pen Pasian in ah ama thu, ama gupkhiatna thu pen teci pang ding ahih kei leh ama gupkhiatna thu pen a thei nai lote tungah i gen sawn ding pen Pasian in ah hong deih ahi hi. Ei i neihsa mate, Jesu Khrist hong itna ahi zongin Jesu Khrist hong gupkhiatna ei sungah bek mansak lo a, mite tungah i hih theih zahzah tawh i hanthawn kik ding, i hih theih zahzah tawh Pasian lungdamna thu pen i tangko kik ding pen Topa in ah hong deih ahi hi. Amen. I lawm le i gualte tungah ahi zongin ah ei i hih theih zahzah, ei i tel zahzah tawh mate, Pasian thu pen tuni pan kipan mate genkhawm ciat ni ci-in ah thang pia nuam ing. Pawlkhatte in ah Pasian thu gen thei lo, ahi hangin ah na teci panna in ah, mate, mite lungsim lawng thei ahih manin ah, teci na pan thei a leh, ahih kei leh la na sak thei a leh, Pasian min na phat thei a leh, tuate tungtawnin ah Pasian hoihna pulak in, Pasian in ah ama hoihna hong musak ding hi, ci-in ah tha hong pia nuam ing. Ciangin ah 26na pan 31na i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh, warning, mate, a lauhuai mahmahna thu kimu hi. Bang kimu hiam cih leh, nidang lai-in ah, mate, thukham hun lai hi leh dan kipia ciatciat e maw. Hi-in ah, tun thuciam thakah, mate, tu hun ciangin ah tuate sangin ah a lauhuai zaw bang hiam cih leh, Pasian thu a thudon lote pen lauhuai zaw kan hi ci hi. Amen. Tua khit ciangin ah khat veivei ciangin ah Kha Siangtho, mate, Kha Siangtho nasepnate kizahpih in ah Kha Siangtho pen kidahsak thei kha hi. Tua lai munah Topa in ah bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho mun dangte ah zong kigen hi, Kha Siangtho na dahsak kei un ci ngiat hi. Kha Siangtho a dahsakte, Pasian thu a don lote, a thudon lote, mate, Pasian gumpa ah a sang lote mawhna pen bangzah tan lian hiam maw? Amaute tungah Topa thukhen ding pen lauhuai zaw kan lai hi. Nidanga thukhamte sangin ah Pasian thu thudon lo a Kha Siangtho, mate, a mawhsakte pen, a mawhsakte i thuak ding pen lian zaw kan lai hi, ci-in ah 22 pan 23na ah hong gen hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho a dahsakte hi lo-in ah Kha Siangtho deih bangin ah a gamta mite hi dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. 23 panin ah 39 i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh, a piangsak sate, mate, khuavak sungah a om khin mite thu kimu thei a, Pasian khuavak sungah om khin na hih uh ciangin haksatna tampi thuak napi-in tuate na lel kei ding uh hi, ci hi. Pasian khuavak sungah a om mite, Pasian a muang mite pen bang ci hiam cih leh, haksatna a tuak hangin ah tuate tungah a gualzo dingin ah Pasian in ah hong koihsa ahih manin ah na gualzo ding uh hi. Na lel, bang ci hiam cih leh, na lel kei ding uh hi, ci hi. Amen. Haksatna bangbang a tuak hangin ah Topa in ah tuate tungah Topa in ah gualzawhna hong pia ding ahih manin ah tua Topa khuavak sungah, mate, kiptakin ah i om ding pen Topa in hong deih hi. Tua khit ciangin ah mi, bang om lai hiam cih leh, 34na sungah maw, note in a hoihzaw, a kipzaw nate na neih, a nei na hih lam uh kithei na hih manun, thongkia mite thuakpih ngamin na neihsa uh hong kilaksak hangin zong lungdam takin na om thei veve lai uh hi, ci. Haksatna bangbang i thuak hangin ah, mate, Topa sungah lungkimna om veve hi. Zanin ah i sim Lai Siangtho mah bangin ah Philippi a lian 4 a neu 4na sungah, Topa sungah lungdam un, kong cihsa bangin tu-in zong lungdam tawntung un, ci hi. Amen. Topa sungah a om mite pen, Topa khuavak sungah a om mite pen haksatna bangbang a tuak hangin ah, mate, lungdam tawntung zo hi. Bang hang hiam cih leh tua a biak Pasian in, tua khuavak a pia Pasian in ama sungah, mate, lungdamna guan veve ahih manin ah haksatna thuak lo hi lo, haksatna thuak mah, thuak napi-in ah tuate tungah Topa in ah lungdam vevena, lungdam theihna a piak lam pen kimu thei hi. Ciangin ah bang hong gen lai hiam cih leh, tua ahih manin thaman lianpi a hong ngahsak thei ama lungsim hanna uh na khahsuah, na lungsim hanna uh na khahsuah kei un. Hih lai mun pen thupi mahmah hi. Lungsim hanna, mate, Pasian kiang panin ah hong pai lungsim hanna, Pasian kiang panin ah hong pai, mate, lametna thak tawh a nungta mite pen bangci ding hiam cih leh lungkia lo-in ah, mate, tua lungsim hannate tawh i nuntak theih ding pen Pasian deihna ahi hi. Amen. Na khahsuah kei un ci ngiat ahih manin ah khat veivei ciangin ah kikhahsuah thei hi. I upnate khat veivei ciangin ah kikhahsuah thei hi. Haksatna lianpi i tuak ciang ahi zongin ah, mite tawh kibang lo dinmun khawngah i om ciang i upnate pen kikhahsuah kha thei hi. Hih lai munah Topa in ah bang eite hong deihsak hiam cih leh, na lungsim hansannate uh khahsuah kei un ci hi. Topa sungah i lungmuannate, Topa sungah I nuntaknate pen mene khahsuah lo a Topa mah belh tinten a i nuntak ding pen Topa in hong deih hi. Ciangin ah tua ahih leh bangci hiam cih leh thaman lianpi ngah ding hi ci hi. Amen. Pasian deihna bangin gamta in ama thuciam na ngah theih nadingun lungduai-in thuakzawhna na kisam uh hi. Lungduai-in thuakzawhna kisam mahmah hi. Amen. Pasian tate i hih khit hang, mate khat veivei ciangin ah leitung hi lai ahih manin ah haksatna kithuak thei hi. Tua hun ciangin ah lungkia lo in ah Pasian mah belh tinten in ah lungduai takin ah Topa zia, Topa hong sep ding na lamdangte i ngakna ka leh Topa in ah eite thaman lianpi hong pia ding hi. Amen. Lungduai takin thuakzawhna kisam ahih manin ah thu ngenngen hi napi in ah mate i thungetnate khat vei i ngah loh hun om ahi ve maw? Tua hun ciangin ah lungkia lo in ah lungduai takin ah i ngak ding zong kisam hi. Amen. Ciangin ah haksatna i tuak ciangin ah Pasian thu mite muhna ah bel Pasian thu um kisa mahmah maw? Mite in ah Pasian thu umsa mahmah in ah haksatna thuak kenteh, ahih kei leh amah pen Pasian muang mahmah ahih manin ah tua haksatnate tungah lungkia kenteh cih dan in zong hong mukha thei hi. Ahi hangin ah mite muhna bangin ah eite i nuntakna sungah tua na tua ci lo e maw? Khat veivei ciangin ah Pasian um mahmah hi napi in ah khat veivei ciangin ah kilungkia thei hi. Khat veivei ciangin ah haksatnate tungah kithuak zo lo thei hi. Tua lai munah lungduai takin ah Pasian zia i ngak ding mane Topa in deihna ahi hi. Amen. Ciangin ah a tawpna maw, 39na hong sim ning ei. Eite pen nungkikin a maimang mite i hi kei a, upna nei-in hotkhiatna a ngah mite i hi hi. Amen. Topa in ah eite nungkik in ah mate a maimang dingin ah hong deih lo hi. Eite mainawt ngiat in ah Pasian mah nambat khat a koih in ah Pasian sung mah i nuntak ding pen Topa in hong deih hi. Upna nei-in hotkhiatna a ngah mite na hi uh hi ci hi. Upna hangin ah hotkhiatna a ngah mite i hih manin ah tua upna khahsuah lo in ah, tua upna mah tawh Topa nungzui in ah, tua upna mah tawh mane haksatnate tungah gualzawhna a ngah dingin ah Topa deihna ahih manin ah eite in ah Pasian kiangah kiptakin ah om in ah Pasian zia le tong pen i ngaksiam ding pen Topa in deihna hi hi. I thulu a gen mah bangin ah Pasian kiang zuanin kiptakin om in ci ahih manin ah eite zong mate Pasian kiangah i zuat ciangin ah mate a kip mahmah i hih ding pen thupi mahmah hi. Kiptakin i om nak leh Topa in ah i haksatnate tungah gualzawhna hong pia ding a, tuate tungah mate lungdam theih vevena, tuate tungah thuakzawhna, lungduaina Topa in ah a sin a sin a hong pia ding ahih manin ah Topa sungah kiptakin ah om ni. Topa mah belh tinten in ah Topa sung mah tha la ni ci-in ah tuni-in ah tha hong pia nuam ing. A za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. I vekpi in ah dingto in ah thungetna nei khawm ding hi hang. Pawlpi ading ahi zongin ah, Kawlgam ading ahi zongin ah, tu laitaka mate a minthang mahmah hih natna COVID-19 mate a bei mengmeng theih nadingin zong thungetna phawk lai ding hi hang. Tua khit ciangin ah pawlpi sungah a dam lote damna a ngah kik theih nading, i service te mate hih biakpiakna hunte ah naupang pan kipan ulian dong i kikhop kik theih nadingin ah tua mahmah zong Topa kiangah kikona nei in ah Pasian kiangah ki-ap khawm ding hi hang. Tuni ni khat bup mate Pasian thu, Pasian tawh i hun lakna munah Topa in ah a lamdang takin ah hong ompih nading, Pasian kammal pulak ding Sia Hau ahi zongin ah, tuni ni khat bup Pasian biakpiakna hong makaih ding worship team te, music team te ahi zongin ah amaute adingin ah khatvei a huampi in ah thunget khopna khatvei nei khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Shara mara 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 mari ke shara ta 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 ta. Ye la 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 la. Oh, halleluiah. Yara mara mara pari ke shara para pari ke shiri ri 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 ri. Yara ra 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 ra. Yara mara para pari ke she. Topa, lungtang mu ngei Topa, tuni ciang nong damna nong pia in ah, Hong cing hong kem den Pasian, Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi Topa. Oh Topa, pawlpi sungah nangmah na hoih a, oh na hoihnate khat khit khat nangmah nong musak a, oh lockdown hi mah ta se leh, oh biakinn sapte, oh Topa nangman pongman nong piasak a, oh nek le dawn dingte Topa, oh ko inn mun tekah Topa hong puak ding mite Topa nangman nong piak manin zong lungdam ngiat ung ei. Pawlpi mite adingin na hoihnate hangin lungdam ngiat ung ei Topa. Pawlpi sungah a dam lote zong Topa tuni-in ah damna hong pia lai ding na hih manin ah, na hoihnate ci tampite hong musak ding na hih manin ah Topa nang tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. A dam lote tungah na hoihna na lamdangte Topa nangman hong musak ngiat ta inla, damnate Topa nangman hong piaksak ngiat ta in. Halleluiah. Sharamarama. Pawlpi sia siamahte thupha hong piaksak in. Upa makaite thupha hong piaksak in. Nupi makaite thupha hong piaksak lai ta in Topa. Aw khangnote ahi zongin ah naupangte thupha hong piaksak ngiat ta in Topa. Kote in ah Topa nidang hun lai-a nangmah kong biak khop mah bang un ah Topa, aw Topa nangman mailam hunte ah zong, aw Topa nangman nangmah biakbuk sungah Topa a neu pen pan a gol pen dongin ah nangmah min kong phat khop ziahziah theihna nang un Topa. Aw nangman ka khua hunte hong hoihsak kik ngiat ta inla. Aw Topa, tu laitakin ah Topa hih COVID-19 hangin ah Topa, aw lunggim simgim mi tampi zong om ahih manin ah hih natnate zong, aw a beisiang mengmeng nangin ah Topa nangman na lamdang hong sem ngiat ta in. Kote adingin ah nasepna lamdangte Topa nangman hong musak ngiat ta in. Aw lei le van Topa a bawl Pasian nang na hi a, aw Topa minthanna khempeuh ngah dingin ah kilawm Pasian na hih manin ah, aw Topa na hoihna na lamdangte kote tungah hong musak ngiat ta in. Halleluiah. Sharamarikesha. Aw Rama, pawlpi adingin ah Topa nang na hoih hi. Aw Topa nupi, aw Topa naupaite thupha hong piaksak ngiat ta inla. Aw Topa aw nangman cidamtakin a suah theih nadingin ah zong Topa, aw kisam sum le paite pan kipan, aw Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta inla. Aw Topa gil sungah om nau ahi zongin ah, a nu ahi zongin ah damnate hong piaksak ngiat ta in Topa. Aw pawlpi Topa, pawlpi sungah Topa sawma khat khiate ahi zongin ah, pawlpi sungah Topa neihsa tawh a kihel mimal kim in ah, aw thupha ngah ngiat ta hen la. Aw Topa mission ading kihel mite, Khazih aituam ading kihel mite in zong Topa nangmah hoihna a muh semsem nang hong hisak ngiat ta in. Halleluiah. Shara para parikesha. Oh ra para para parikesha. Hei ya ra ra ra. Oh Kha Siangtho aw nang hong ngailua ung ei Topa. Kha Siangtho aw kote na Topa nangmah min noptakin hong phat ziahziah nuam ahih manun ah Topa. Aw Topa khuahunte tungah thu a neipa, aw khuahunte Topa, aw nangman khel thei na hih manin ah Topa. Aw tu laitakin ah Topa a sia mahmah ka khuahunte aw Topa nangman hong khelsak ngiat ta in. Halleluiah. Malaysia leitang Topa nangman thupha hong piaksak in. Aw Malaysia sungah hukumpih na thupha hong piaksak in Topa. Aw Malaysia sungah Topa minamte thupha hong piaksak in. Nasem silbawl khempeuh zong Topa, aw nangman thupha hong piaksak ngiat ta inla. Aw boss te maipha ngahsak inla. Aw Topa aw na a sepkhawm nangawn in ah nangmah hoihnate a muhna hong hisak ngiat ta in. Halleluiah. Shara para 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 para. Hei ya ra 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 ra. Kawlgam zong thupha hong piaksak in Topa. Aw Kawlgam sungah kha khanlawhna hong piaksak in. Tu laitakin ah Kawlgam ah zong lockdown kipan kik ahih manin ah Topa, aw Kawlgam sungah om mite zong Topa nangman hong cing hong kem ngiat ta inla. Aw Topa nangmah hoihnate hong musak ngiat ta in Topa. Aw Kawlgam sungah zong Topa, aw gal kidonate om nawn lo in ah, aw kipumkhat ngiat in ah Topa minam khat le khat zong a kisemsem nangin ah Topa na hoihna na lamdangte Topa nangman hong musak ngiat ta in. Halleluiah. Shara para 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 pa. Oh rama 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 rike shiri ri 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 ri. Iya ra pa rike shara para pa rike shiri. Oh rama rike shiri ri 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 ri. Halleluiah Topa. Oh nangmah ompihna kisam ung ei Topa. Oh nangmah nasepna lamdang mu nuam lua ta ung ei Topa. Halleluiah. Shara para para. Oh rama rike shiri ri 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 ri. Hiya ra pa rike shi. Nang tawh lo in ah a piang thei lote ka hih manun ah Topa, ka nuntaknate uh Topa Kha Siangtho nangman hong makaih ngiat ta in. Nang tawh lo in ah kal khat zong suan zo lote ka hih manun ah Topa, ka kalsuanna khempeuh ah Topa Kha Siangtho nangmah hong kalsuanpih ngiat ta in. Oh tuni a ka sim Lai Siangtho mah bangin ah Topa, nangmah khuavak sungah a om mite, oh Topa nangmah a lungdam veve theihna Topa, nangman hun hoih nong piaknate hong musak lai ta in. Halleluiah. Hiya rama rike shara pa rike shiri ri ri. Halleluiah. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le tang van ah zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang a. Lungsim takpi tawh khatvei nang bang kua dang om lo hi. Topa pahtawi khawm ziahziah lai ding hi hang. Oh, nang bang kuamah dang om kei Topa. Sim lei le tang van ah zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang a ahi. Hong bia un, hong bia un, hong pahtawi un. A siangtho vanglian Topa aw, sangpen Pa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Sangpen lianpen, sangpen lianpen thu. Nang bang min ngai dang om kei Topa. Nang bang min ngai dang om lo hi. Minthannate nang a hi. Hong bia un, hong pahtawi un. A siangtho vanglian Topa aw, sangpen Pa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang. Hong bia un, hong bia un, hong pahtawi un. A siangtho vanglian Topa aw, oh, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om, nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om. Sangpen lianpen thupi pen. Halleluiah. Oh Jesu, nang bang kuamah dang om kei Topa. Ngai dang om lo. Minthannate nang a hi. Minthannate nang a hi. Hong bia un, hong pahtawi un. A siangtho vanglian Topa aw, sangpen Pa aw, hong liansak un. Topa. Nang kong pahtawi uh hi Topa. Nang bang kuamah dang om kei Topa. Oh, oh, sang pen lian pen, a thupi pen nang na hi Topa. Nang na hi Topa. Oh, halleluiah. Ya da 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 da, sha da da da. Ya da ma ra pa ra pa. Yeah. Hey ya. Halleluiah. Nang kong bia uh hi Topa. Na hoihna hangin nang kong bia uh hi Topa. Nang bang kuamah dang om kei Topa. Oh, nang bang min ngan dang zong om kei Topa. Oh, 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 hong pahtawi ung ei Topa. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Ya da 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 da. Ya da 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 da. Halleluiah. Oh, halleluiah. Nuam lua ung ei Topa. Oh, nuam lua ung ei Topa. Nang kong neih khak manin ah Topa, nuam lua ung ei Topa. Hoih penpen, a lian pen nangma min hong phat khak ahih manun ah Topa, nuam lua ung ei Topa. Halleluiah. Oh, minthanna khempeuh Topa nang a hi. Vangliatna khempeuh Topa nang a hi. Halleluiah. Oh, ka siangtho, nang kong muak uh hi. Oh, kote hong makaih lai ta in, lam hong lak lai ta in. A dam lote na damna ngah ngiat ta in. Phatna biakpiakna sungah suakta lote na suahtakna ngahsak ngiat ta in. Halleluiah. Oh, neih lai hun khempeuh Kha Siangtho hong makaih ta in ci-in ah. Oh, Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah, thum vei ci khawm ni. Diang kawm sa in maw, tun bel kisuakta lua i ciang a maw. I ngiate, i nawkkhak ding lauhuai lo. Suakta takin ah, halleluiah, thum vei ci khawm ding hi hang. Kiging ta hia? Okay, one, two, three. Halleluiah. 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 Khatvei lai, Topa kiang awtsan ding hi hang. Sangpenpa aw, ci-in ah mate. Khatvei lian bek. I kiging ta hia? Okay, one, two, three. Sangpenpa aw! Halleluiah. Tuni pen lockdown zawh a khatveina mate, Pasian min i phatkhop ziahziah theih nang Topa in ah hun hoih hong pia ahih manin ah Topa min phatkhawm ziahziah ding hi hang. Amen. Topa muang mite bang ci a leh, a tha dim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto ding, amaute tai napi tawl lo ding uh a, lam pai napi gim lo ding uh hi ci. Amen. Amen. Topa in ah muvanlai bangin ah eite tha nang pia ding ahih manin ah tua i biak Topa phatkhawm ziahziah ding hi hang. Amen. Amen. Pasian zo nawn lo ding. Hey, hey. Topa bang mite. Halleluiah. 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 Topa a muang mite ahih leh Topa sungah lametna tawh nungta hi. Amen. Haksatna bangbang a tuah hangin, muvanlai lengto bangin, Topa muang mite haksatnate tungah. A siangtho tha tawh, tha tawh lengto. Thumna tawnate om lo, lungkham haksat buainate hong len zo nawn lo ding. Topa muang mite tha lim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto ding. Amaute tai napi tawh lo ding uh a, lam pai napi gim lo ding uh hi. Topa muang mite tha lim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto ding. Amaute tai napi tawh lo ding uh a, lam pai napi gim lo ding. Topa muang mite, Topa muang mite tha lim kik ding a, amen. Muvanlai bang kha tawh lengto ding. Amaute tai napi tawh lo ding uh a, lam pai napi gim lo ding uh hi. Topa muang mite. Yeah. Oh. Topa mah bel tinten in, haksatna tung gualzawhna tathak hong guan ding hi. Gimna tawnate om lo, Topa mah bel tinten in. Topa mah bel tinten, amen. Topa i bel ding Pasian deihna hi. Hey. Tathak hong guan ding hi. Gimna tawnate om lo, lungkham haksat buainate hong len zo nawn lo. Topa muang mite. Topa muang mite tha lim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto ding. Amaute tai napi tawh lo ding uh a, lam pai napi gim lo ding uh hi. Hey. Topa muang mite tha lim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto ding. Amaute tai napi tawh lo ding uh a, lam pai napi gim lo ding uh hi. Topa muang mite. Hey, oi, hey, oi, hey, oi, hey, oi, hey, hey, shala, hey, shala, hey, shala, hey, shala, hey, shala, hey, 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 shala. sha. Oi. Hey. Hey, sha, sha. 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 Oi. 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 Hallelujah. Hey. Hey, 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 hey. Hee ha. Hey. Hallelujah. Oi. Hey, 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 hey. Hey. La, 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 la. Oi. La, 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 la. Hey. Hey, hey. Oi. Hey, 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 sha. Hey, sha, sha. Hey, sha, sha. Hey, sha, sha. Hey, sha, ra. Oi. Hey, hey, hey. Oi. Oi. Oh, hallelujah. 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 Oh. Yeah. Kha Siangtho, kong puak uh ei, Kha Siangtho. Nang kong puak uh ei, Topa. Kha Siangtho, nang kong puak uh ei. Hey, ya, ra, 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 ra. Hallelujah. Ora pari ke sha, ra, ra, ra. Hallelujah. Hallelujah. Tuni-in ah i Topa in ah haksatnate tungah gualzawhna hong pia ding ahih manin ah. Oh, ra pari ke sha ra pa ra. Oh, nuam lua ung ei Topa. Hey, sha ra pari ke sha. Oh, sanggam u le naute aw, tuni-in ah Topa in nang tuam hong it mahmah hi. Hong tuam it den pen tua i Topa bek hi. Mite ki-itna hi leh bei thei a, ahi hangin ah Topa itna hi leh kip tawntung ahi hi. Hallelujah. I nuntakna sungah man tavuan hong la-in ah hong cing hong kem Pasian hi a, hong it tawntung Pasian ahi hi. Hallelujah. Ka nuntakna nang hang na khut sung nong kem, it bang lopi mah in. A mawh penpen nangawn nang na hang nong hon, na hehpihna nisim nong pia. Khatvei lai ka nuntakna nang a, ka nuntakna nang hang na khut sung nong kem, it bang lopi mah in nong la. A mawh penpen nangawn nang na hang nong hon, na hehpihna nisim kicing hi. Kicing hi. Topa aw, Topa aw, nangmah it tham ci. Kei in kua hi lel ka hiam? Kei in kua hi lel ka hiam? Kei nong itna ka ngaihsut ciangin, kei nong itna ka lungngaih ciangin, lungdamna khitui ten nang hong phatsep, mong nei lo itna nong tuam it den pen, na lungtang sungah kei nong koih zaw. Na hoihna phat hang zong hi lo. Itna Pasian na hih man hi zaw. Pasian na hih man hi zaw. Bei ngei lo itna hong lainat den pen, na anglum sungah kei nong pom zaw. Nang lo muandan nei kei, ko Jesu ka hi ne. maisak bang, i bang lopi mah nong in, nong in, nong lakkhia. Ka siangthona na hi, ka nuntakna bulpi, ka lametna nang kiang bekbek hi. Pan bek hi. Topa aw, nangmah it tham ding. Kei in bang hi lel ka hiam? Bang hi lel ka hiam? Kei nong itna ka lungah lungdamna khituite nang hong pha zel. Oh! Mong nei lo itna hong tuam i then pen na lungtang sungah kei nong koih zo. Oh, nuam lua ngei Topa. Koih zo. Na hoihna phat hang zong hi het lo. Itna Pasian na hih man hi zaw. Amen. Hey! Bei thei lo itna. Hong lainat den pen na anglum sungah nong pomcip zo. Sungah nong pomcip zo. Nang lo muan dang nei keng. Oh. Keng To Jesu. Ka it pen na, ka ngaih pen zong nang na hi. Ngaih pen zong nang na hi. Nang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a theipa. Ka nei nungsa, aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama a ka hi. Mailam bang piang ding thei keng. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a neipa. Ka nei nungsa, aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama a ka hi. Mailam bang piang ding thei keng. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a neipa. Ka nei nungsa, aman hong nusia ngei lo, aman hong ciam pel ngei lo, ama a ka. Mailam bang piang ding thei keng, upna taktak sa ding hi hang. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a neipa. Ka nei nungsa, aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama a ka. Khatvei lai mailam bang piang ding thei keng. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng. Oh, hey, oh. Ka nei nungsa, aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama a ka hi zaw. Mong nei tuam i then pen na lungtang sungah kei nong koih zaw. Na hoihna phat hang zong hi het lo. Hi het lo, itna Pasian na hih man hi. Bei thei lo itna hong lainat den pen, nat den pen na anglum sungah, lum sungah nong pomcip zaw. Nang lo kua dang nei keng ko. Oh. hi, na hang bek hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, ramari ke sharararara. Oh, halleluiah. Oh, ka mailam hun dinga zong Topa. Oh, tavuan hong la khin ahih manin Topa nang tungah lungdam lua ung ei Topa. Oh, a piang thu khempeuh ah Topa na hoihna hong musak ding na hih manin. Oh, nang tungah lungdam lua ung ei Topa. Halleluiah. Nong itna hang bek hi Topa. Oh, nangma kong phat zawhna hang zong hi kei ei Topa. Nangma nong itna hang bek hi Topa. Oh, bangmah hi lote nangma nong itna nong lak a, oh, nong hehpihna kote a dingin ah hong kicingsak den na hih manin Topa nang tungah lungdam lua ung ei. Halleluiah. Oh, rapari ke shararara. Oh, Kha Siangtho aw, lungdam lua ung ei Topa. Oh, sang pen, lian pen, thupi pen nang na hi. Oh, nang bang min ngaitang om kei Topa. Oh, na min siangtho hong pahtawi ung ei. Oh, na vangliatna hangin ah nang kong pahtawi uh hi. Oh, rapari ke shiririri. Halleluiah. Oh, hih ciang nong makaih Kha Siangtho. Oh, nang tungah lungdam ngiat ung ei Topa. Tuni-in ah nong piak suahtaknate hangin lungdam ung. Nong piak damnate hangin lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Oh, ka neih lai hun khempeuh ah zong Kha Siangtho na zia na tongtong makaih ngiat ta in ci-in ah Jesu min suangin ah thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Nuam i sa hia guai? Nuam i sa hia? Topa tungah Topa nuam taktak ei ci-in thumvei pulak dih ni, khat, nih, thum. Topa nuam taktak ei. Topa nuam taktak ei. I aw bang kai lai pian ni ei. Topa nuam taktak ei. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Suakta takah ama min i phat pen a nopdan gen theih hi lo hi mai ve aw guai. Praise the Lord. Late nambat 118, tang 24na sungah, hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi, ci-in hong gen mawk ahi ve. Hih ni pen Topa hong piak ni ahih manin biakinn i tung thei kik a. Halleluiah. Nisimin ni thak i ci a, ni thak a mu lo nisimin leitungah mihing 170,000 bang a si hi den a. Ahi zongin ni thak a om simin nang ni thak muak a Topa tung lungdam na ko theihna pen i Pa Pasian hong hehpihna ama kiang pan hong pai thupha lian pente lakah khat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua min Topa tua otna tawh i khutte bengin a Topa min phat ziahziah ni. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Suakta takah i khutte hong bengsak ziahziah Topa in minthanna ngah ta hen. Suakta takah ngawngsak ziahziah Topa in minthanna ngah ta hen. Praise the Lord. Suakta takah nuisak ziahziah Topa in minthanna ngah ta hen. Nuikhia ziahziah ni ei guai. Halleluiah. Amen. Biakinn sungah lungdam kipak taka mate, om kilkhial a lau kawmkawm cih sangin kipak taka i nuihkhiat ziahziah thei khawng mah a hampha hi mawk hi ve. Nuam zaw mawk ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Topa hoih, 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 hoih mahmah hi. A sagih veina hoih mahmah hi ci-in ah i Topa hoihna bel gen ni ci lehang i gen zawh ding hi lo a, ahi zongin ah i hih theih zah a hoihna pulak ding hi hang. Amen. Gen ni ci lehang na gen zawh ding hi lo a, tua a kigen zo lo ding Topa hoihna a kicing lo na kam in ah a phat khak pen na kam hampha a. Praise the Lord. Na lungsim tawng tawh phatna na piak pen kua hampha hiam cih leh Topa hi lo in nang hamphat cih tawh hampha na hi ve. A kicing lo na pumpi pen Topa hoihna na pulak sim a, a puahpuah, a sian suahsuah, a hoih lo teng a taitai, a beibei hi mawk ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Tuate cia Topa hoih, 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 hoih mahmah hi, pulak leuleu ni Topa hoihna. Khat, nih, thum. Topa hoih, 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 hoih mahmah hi. Khatvei lai. Topa hoih, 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 hoih mahmah hi. A tawpna dingin pulak khawm ziahziah le khat, nih, thum. Topa hoih, hoih, hoih mahmah hi. A hoih Topa khutbetna pe ziahziah lai ni. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Nuamsa lua hang ei guai. Na gei-ate kiangah na maitai ciuciu inla, lawm aw, zani khawng ahih kei leh nungkal khawng nidang tawh bel hong kilamdang limlimte na maisuah pen hoih zaw thamtham na kici dih vo. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Topa hong hehpihna, Topa hong piaksa, Topa hong piaksa nithakte, Topa hong piaksa thuphate sungah hong lungdamsak theih manin i Topa tungah lungdamna i puak hi. Tua ahih manin ah i lungdamna zahzah Topa adingin piakkhiatna hun hisak ding hi hang. Amen. Ei, Topa adingin piakkhiatna, lungdamna tawh i piak zong mate, tuni bang pawlkhat hong kikhawm cilte dingin ah, sumpi bang piakkhiatna hi cik piakna bang peuhmah pen a cil khawng hi kha lai dingin ah, i lungdamna zahzah na khut taklamah na hum in ah, Sia Thang Ta in ah lungdam kohna hong neihsak hen la. Tua hun sungin ah, Pa Khai Kajang le Pa Thang Pu in ah amau sumpi donna hong neihsak nadingin ah Jesu min tawh sam in, musician te hong pai un la, phatna la khat nei ni. Topa tungah i lungdamna zahzah apna nei dih hi hang. Hi in ah a kaikhawm dingte zong pai hen la. Siavuan siamahte kiang pai leng 100 nuai kingah lo hi. Topa mai-ah i pai simin ah i lungkimna zahzah, i lungdamna zahzah kingah lel hi. Amen. I Topa tungah apkhawm ni. A vanglian Pa Pasian, sunin zanin ihmu lo lusu lo in ah na tate nong kem a, nong cing a nong ompih man ka lung uh a dam hi. Damna hong pia Pasian, kote hong vak, hong kem in ah Topa, khalumna, lungnop tawldamna hong pia den ka Pasian, nangma tungah ka lung uh a dam hi. Pa Pasian aw, tu sun in ah nangma maipha hong zong, nangma ompihna, nangma hehpihna a lunggulh na tate tungah nangma ompihnate, na hehpihnate ngahsak ta in. Nangma tungah ka lungdamna zahzah uh Topa, ka khenkhiat uh Topa, donghute, sumpite, sawma khatte, anpalte a kipan Topa, Khazih aitawmte, missionte, khutphamte a kipan Topa, nangman Topa biakpiakna hong lui, hong tawi na tate mimal kim in Topa, a nuntakna sungah nangma hehpihna, nangma ompihnate ngahsak in ci-in, nangma khutkuak mawi nuai sung ap in, Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Pasian kihelna neu lo, neu ci om lo ci. Tua phatna i vekpi in ah nei khawm ziahziah ni guai. Lo sungah ante min khin zo, mi kim sem thei ding om a, nai dih ve, Pasian in hong sam, tua ante a la dingin. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauna zong ken, Jesu min suanga na sep leh kham lukhu na ngah ding. Topa in nang hong koihna mun, nang hong koihna mun, neu in kuaman theih lo hang, hong koihpa hangin thupi hi. Hangin thupi hi. Aman hong mangngilh ngei lo. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauna zong ken, Jesu min suanga na sep leh kham lukhu na ngah ding. Na pumpi hong zawngkhal ta dia, hong zawngkhal ta dia, sep zawh loh hun hong tun. Thungetna tawh Topa ading, tawh Topa ading, gal na sim thei lai veve. Pasian kihelna na neu ci om lo, minthanna hauna zong ken Jesu min suanga na sep leh kham lukhu nang ngah ding. Leitung haksatnate nusiam, satnate nusiam, i nasep i zawh khit teh, i zawh khit teh, citaka nasempa tungah, nasempa tungah pha hi ta, hong ciahtan ci. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauna zong ken Jesu min suanga na sep leh kham lukhu nang ngah. Topa in nang hong koihna mun, nang hong koihna neu in kua man thei lo hang, man thei lo hang, hong koihpa hangin thupi, aman hong mangngilh ngei lo. Pasian kihelna neu ci om lo, na neu ci om lo, minthanna hauna zong ken Jesu min suanga na sep leh kham lukhu nang ngah ding hi. Na pumpi hong zawngkhal ta diam, hong zawngkhal ta diam, sep zawh loh hun hong tun ciang, thungetna tawh Topa ading, tawh Topa ading gal na sim thei lai veve. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauna zong ken Jesu min suanga na sep leh kham lukhu nang ngah ding hi. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauna zong ken Jesu min suanga na sep leh kham lukhu nang ngah ding hi. Topa dingin i lungdamna zah, i theihna zah a pia mimal khat tungah na piakkhiatna, na lungdamna tawh na tuh Topa in na piakkhiatte tawh kizui mah bang Topa in na innkuan sung, na maban, na nasepna ama hoihnate thuk zon musak ta hen. Nakpi tak lungdam niang, neu ci om lo hi Topa adingin. I hih theih bangbang Topa adingin manpha hi. Halleluiah. Tunin Topa maipha zonga na innkuan aitang inah naupangte tawh pai thei lo, na zite innah om phial ahi zongin, ahih kei leh na pasal ta teng tawh, na ta teng tawh innah om phial ahi zongin, Topa maipha zaw biakinn ah nang mahmah biakpiakna hi a, biakpiakna kilo innah nong pai limlim pen a hampha hi khin hi teh. Praise the Lord. Tua nuntakna pen Topa in simmawh lo a lungdamin thupha pia ding hi. Halleluiah. Nakpi tak lungdam hi hang. Hi inah a kizom inah thuzaksakna khat hong nei vet ning inah, nitak tak ciangin ah zong kikhopna ei teng peuhmah kikhawm hamtang ding. Amen. Tu sun a biakpiakna pia peuhmah, nasem lo ding peuhmah, ciah cih bang kingah nawn lo. I ciah leh zong pai kik hamtang ding. Kikhawm lo cih bang kingah lo i cih nopna hi. Kikhawm pai ding, biakpiakna nitak ciang piakhawm ziahziah ding hi hang. Amen. Tua hi inah tua sung tengah hih lockdown hun sungah ahi zong kikhopna biakpiakna piak thei lo hun sungah teci pang nuam a innkuan khua lasa nuam i um leh zong kingah hi. Amen. Praise the Lord. Na lunghimawh leh kihal lel ding a hiang la pawl. Tua hi inah, tua zong nitak tak ciangin ah nasia tak inah i vekpi man kikhawm inah, i vekpi man teci pannate hong ziahziah inah teci pannate ngai in, Topa maipha zong inah Topa maizonna khatvei nei khawm lai ding ih manin lawp mahmahna tawh nitak takte khatvei, tua hunah kimu lai ding hiang cih pen ang genkhawl nuam ing. Topa in thupha ang pia ta hen. A za a ngai mite a zui kim dingin Topa in na nuntakna sungah thupha ang pia leh a zui takpi nuntakna sungah Topa in tu sun a na muh nai loh thupha a hoih zaw hong musak lai ta hen. Nakpi tak lungdam hang. Tu inah Pasian kammal lamah lut nuam ta ih manin ah, Sia Hau le tuni eite laizangah na hong sem a, eite nuntakna i lungtang teng lawng ding, Kha Siangtho i muakna in i vekpi in ah i omna pan i khutte beng ziahziah in ah muak khawm ding hi hang. Amen, amen, halleluiah. Praise the Lord, amen. Halleluiah. Kha le kha guk zawh ni nih khit ciangin ah Pasian in hun pha hong pia in ah, tuni biakpiakna hong luisak kik tua i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. I lunggulhnate ahi zongin ah i tangsapnate Topa in thei in, tuni ei a dingin ah hun pha hun hoih hong gelsak kik i Topa a minthang vangvang ta hen. Halleluiah. I lunggulhna bangin tuni in zong Topa in thupha hong pia ding hi cih i lametna hi. Tuni Pasian in a hong piak gen ding Pasian kammal bang hiam cih leh, mi tampi tak a siat laitakin, mi tampi takin ah Pasian thu a don loh laitakin, mi tampi takin Pasian a hehsak laitakin, Pasian makaihna sungah a zuih loh laitakin maipha a ngah teitei ahi Noah thu gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah i thulu dingin ah Topa maipha, i kisap penpen in bang hiam cih leh Topa maipha hi. Topa maipha, the Lord's favor. Topa maipha ci-in ah kikum nuam hi hang. Lai Siangtho na en khol unla, Piancil a lian 6 a neu 1 panin ah 8 hi-in ah, ka deihna bulpi pen in ah giatna sung hi. Ahi zongin ah khatna panin ah simkhawm ding hi hang. Pasian in ah hong ompih in, tukum kum thak message mahmah zong bang gen i hiam cih leh, Phiurikha 29 om in ah, tua sungah Phiurikha 29 om kum bangin ah haksatna tampi tak om thei hi. Ahi zongin ah eite a dingin ah Pasian in a hoih penpen hong gelsak ding hi ci-in ah Pasian kammal i gen a, tha i kipia a. March kha 18 panin ah Malaysia ah lockdown om in kikhawm thei nawn loin, tuni den a i gen mah bangin ah kha guk le ni nih ni cing a cin ni lian hi-in ah, lockdown tak ciangin ah online panin ah Pasian maipha i zong a, Pasian in ah i thugen dingte khawng zong hong kilaihsak mang in ah, kei bangin ah ni a tan laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi, cih tua March kha sung man Topa in hong pia in ah, bangbang hi ta leh a nai om lai Topa i zot ding, a nai om lai in ah thu ngen a, a kimuh theih lai a Topa zon ding hi, ni a tan laiteng Topa na i sem ding hi, ci ahi zongin ah, tua khit ciangin ah Pasian hong itna, Pasian hong hehpihna, Pasian hong ompihna cih bangin ah, tua khit teh haksatna sungah bangbang in om ta leng Pasian in i min hong thei hi. Pasian lungdamna cih bangin ah Topa in a thulute a ban a banin hong pia in ah, haksatna om mah ta leh Pasian in ah a maipha hong pia veve ahih manin ah tua Noah thu tawh tuni-in ah tha la khawm ding hi hang cih hong gen nuam hi ing. Lai Siangtho i muh leh i vekpi in ah, Piancil a lian 6 a neu 1 panin ah giatna ciang simkhawm ni. I Lai Siangtho simkhop loh zong sawt tai te maw. Lai Siangtho a puaten, a pua loten phone pan ahi zongin ah, online pan hong ngaite ahi zongin ah, a kuamah ciat Lai Siangtho mah simkhawm dingin ah Jesu min tawh i kicial hi. I muh leh a thulu panin ah sim ni. Khat, nih, thum. Mihing a gitlohna. Leitungah mite tam dingin hong kipanin Amau sung panin tanute hong suak ciangin Pasian tapate in a mite tanute hoihsa uh ahih manin a deih bangun tuate zi-in a la uh hi. Tua ciangin Topa in mihingte nungta paisuak lo ding hi. Bang cihleh mihing pumpi in a si thei si le sa hi a, a khan in kum 120 hi ding hi, a ci hi. Pasian tapate in mihing tanute luppih in amaute in ta a neih uh laitak hitaleh, tua khit hitaleh amau suan le khak Nephilim a kici mite leitungah om hi. Hih mite in tanglai-a mi thahat, mi minthangte ahi uh hi. Leitungah mi minthang gitlohna a letna le mihing lungsim a ngaihsutna peuhmah a sia ahih ngitngetna thu Topa in mu hi. Leitungah mihing a bawl pen Topa khial kisa a, tua thu in ama lungsim dahsak hi. Tua ahih ciangin Topa in ka piansak mihing ganhing a bokvak ganhingte le huih laka vasate leitung panin ka phiatkhia ding hi. Bang hang hiam cihleh amaute ka bawl ka khial hi, a ci hi. Ahi zongin Noah in Topa maipha a mu hi. Giatna simkhawm lai ni ei. Ahi hangin Noah in Topa maipha a mu hi. Haksatna sungah Topa maipha a mu teitei Noah bangin ah tuni-in a thakin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian maipha cih pen ngah ding, Pasian maipha pen a thupi penpen i nuntakna ah Pasian in hong it mahmah in singlamteh tungah hong tan a, tua bek hi loin a hehpihnate nisimin kicing den a, nisim mahin hong ompih den in ah, ahi zongin ah i kisap penpen in bang hiam cihleh ama maipha ahi hi. Halleluiah. Pasian maipha i ngah theih nading bangteng kisam hiam cih gensuk nuam hi hang. Tua man hih lai-ah a Mang Lai Siangtho bangah tha ka ngah mahmah pen bang hiam cihleh, "But Noah found favor in the eyes of the Lord." Ahi zongin tua haksatna tampi tak mite thangtatin a om laitakin, ahi zongin a cih ciangin ah a tung lama teng a gennopna hi a, Noah in Topa maipha, a mit Topa maipha muh a, a maipha cihna zong the eyes of ci-in tua tha ngah kai ve. Topa i mit tegel ah Noah in maipha mu hi. Tua hi kei leh huai in ah ka mit langkhat hong dong se cih om thei veve maw? A hiang the eyes of ci ahih manin ah Noah in bangzah takin haksatna om taleh Pasian i maipha pen, Pasian i mit tegel i maipha pen mu veve ahih manin ah, hih haksatna i tuah hun sungin ah teci nitak ciang zong kipang ding ci. A pang khinsa zong tampi tak om ni in. Teci pang ding hi leng ko innkuan zong ka teci pan ding uh Topa na lianpi hong semsak in ah, sum le pai tampi tak mangzangsak khin in ah, nang zong tua bangmah in Topa ompihna, Topa maipha, Topa hehpihna, Topa itna na ngahna tampi tak om ding hi ci-in ah, gen nuam hi hang. Hih Noah tawh kisai in ah, hih bangin ah maipha a ngah theih nadingin ah a nunglam thu en phot hi leng. Noah i pusawn pen kua hiam cih leh Enok hi. Enok hi in ah kum 65 a phak in ah tapa khat hong nei manin ah Methuselah kici. Pasian tawh kikhawlin nuamsa mahmah ahih manin ah leitungah kum 300, Methuselah hong neih khit ciangin ah leitungah kum 300 dam lai-in Pasian tawh hong kikhawlin, Pasian tawh kikhawl suak hi. Kikhawl ci-in ah Lai Siangtho in a gen in ah, Pasian tawh kikhawlin nuamsa mahmah in paisuak a, a tunna kithei lo inah Pasian tawh kikhawl ci-inah ama thu kigen ziau hi. Tua hileh kikhawl cih pen a nuam mahmah ding. Maw, nungak lai tangval lai bang ei lam khawng ah e, lam siau. I khuasung khawng la tom pian ahih cianga, pai o a kual theithei a pai ni, lam nuai lam teng i khit ciang lam tung lam a kah kik cih bang. Kikhop ma khawng a lam siau cih pen nop cih takin nuam e. Hih lai-ah Methuselah a neih khit ciangin Pasian tawh kikhawl, kikholh cih takin kikhawl ahih maninah kikhawl suak hi. Tua khit cianginah Methuselah thupha ngah mahmah uh inah Methuselah inah kum 187 cianginah tapa khat hong nei inah tua pen Lamek kici-in Pasian tawh kikhawlkhawl huai maninah nuamsa luai maninah leitung mi khempeuh lakah Enok i ta ahi Methuselah pen leitungah khansau pen kum 969 a nungta. Pasian tawh kikhawlkhawlte leitung thupha ngah in vantung dongah pai in vantung dongah Pasian tawh kikhawl suak hi ci-inah i gen nuam hi. Topan Pasian maipha ngah a, Pasian tawh a kikhawlkhawl dinginah tuni-in hong kikhawm mimal kim ahi zonginah online pan a ngaite hi taleh, video panin a en kikte hi taleh Topan sathau hong nilhsak henla thupha hong pia ta hen. Bek tham loinah a nuai-ah Lamek pen a nuntakna zong thupi ka sa a, kum 777 nungta. Noah i pa, 777, kum 777 nungta in, tua khit cianginah dena i sim ahi Noah hong mu hi, hong nei hi, hong mu hi lo ah, Noah tapa hong nei inah, tua Noah tapa inah, Noah inah Pasian maipha a ngahna denin Lai Siangtho sungah i simsuk a, haksatna om laitak, mite in Pasian thu a zuih loh laitak, tu laitak bang hileh lockdown laitak, kikhop theih loh laitak inah Pasian maipha ngah teitei ahih maninah tuni inah eite zong haksatna om taleh na sem thei ta kei leng Pasian maipha i ngahna, Topa tung mah a lungdam i koh ding, Topa hong ompihna, Topa hong itna, Topa hong hehpihnate mah i sutsut ding, tua thu masa ah gen nuam hi hang. Khatna ah Pasian maipha ngah Noah. Pasian maipha ngah Noah. Maipha ngah sangin a nuamzaw om lo a, kumpite maipha khat ngah lensin nop cihtakin nuam ding hi. Hih lai bangah tun laitaka thunei pen ahi Malaysia ah, Malaysia vuandokte ahi zongin, MP te ahi zongin ah, zato lam pan a lian pen pa i maipha ngah lencin bangzah takin nuam ding hiam? I kisap penpen in bang hiam cihleh maipha hi. Zomite Pasian um mahmahte i hi a, phatna, dianna, lamna cihte zong a nasia mahmahte hi. Ahi hang i kisap kiukiau khat om kha dingin ka upmawh a, tua inah maipha, Pasian maipha pen ngah zel napi hangin ah ngah suak lo kha i tam maw ci-in ah ka ngaihsun hi. Maipha pen i ngah nak leh biakinn sung bek hi lo, lockdown sung bek hi lo, a tawntung a ngah ding Pasian maipha i kisapna. Noah zong Pasian mite na hehsak laitakin ah haksa mahmah taleh kum 120 sung mah lungdamna thu genin Pasian maipha zong tantan hi. Ei a le denin i gen khin hi. Kha 6 le ni 2 bek hi. Tua sungah i patau kha hiam? I Pasian muandan pen maw, khat veivei ciangin ah a ei teng mahmah in ah zong lunghimawh pahpah hi hang. Hih sung bekah kizang ding hi lo ahi. Upna, lametna, itna cihte pen a tawntungah neih ding hi a, upna, lametna tuate gel bang leitungah zat ding hi a, itna pen Pasian kiang ciang a kizang ding hi-in ah, leitungah i zat ding pen upna le lametna. Tua upna le lametna, Jesu hong pai kik ding i upna le i lametna hi a, tua lo bel itna bel a tawntungah kizang ding ahih manin ah, denin Bible study ah zong tampi kigen khin. Tua sung i Lai Siangtho simte khempeuh itna vive. Tua pen a tawntungah kizang ding hi-in ah, i gennopna ah haksatna hong tung taleh upna tawh lametna tawh om den ding. Mi na thum leh zong en thum lo ding. Bang hang hiam cih leh ei pen Pasian a muang mahmahte, Pasian a um mahmahte, Pasian sungah a tuisuakte i hih manin ah, tuni-in ah online pan a ngaite zong a kuamah ciat Topa in thathak hong pia henla, hih haksatna sungah mailamah bang piang ding thei keng cih laisak mah bangin bang hong piang lai ding hiam kithei lo. Ahi zongin ah ei lametna, upna maw, lametna a hoih zaw ding vive hi. Eng leitung pen ei khut sungah om lo, Pasian khut sungah om a. Tuni bang pen hun pha ngah i hih manin ah, a sia lam a gen hi kei hangin ah, mun khatkhatte zong kikhawm khin, kikhak thei kik cih bang om hi. Hih sangin a hun sia zaw omte long Pasian maipha mah ngah a, Pasian mah a zong tantan dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian maipha ngah cih pen Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, a hoih a citak nasempa aw, a tawmah citak na hih manin a tampi ah zong a hoihin na gamtat mah bangin a tampi hong kikemsak ding hi. A tampi na lianpi, a tampi hong kikaisak ding hi. Ban bang hi leh maw, sum tampi hong kikaisak ding hi. Denin gen khin hi hang. Kumpite maipha ngah kha leng nuam ding a, ahi zongin ah tuni-in ah i gen in ah Pasian maipha hi a. No pawlpi mite maipha ka ngah uh zong nuam mahmah. Pawlpi mite maipha kong ngah khak uh pen nop cihtakin nuam. Na inn khawng vuah hong pai in ah maipha nong piak uh pen nop cihtakin nuam. Tuate siate i maipha na ngah uh zong nuam mahmah hi. Tua bel leitung mite khat le khat i kizopna hi a, sawt kikhom lo hi. Pasian maipha bel a tawntungah kikhom ahih manin ah, tua maipha i ngah theih nading bang kisam hiam cih leh, Pasian mite a zuih nolh loh laitak, Pasian a hehsak laitak, thu a nget nop loh laitak, mi khempeuh in Pasian a khasiatsak laitakin ah, Noah in ah Pasian mah ci a, Noah te innkuan in Pasian mah ci a, haksa ta leh na sem tantan, Pasian bia tantan uh in maipha a ngahna uh pen tua nopsakna sung hi lo in ah haksatna sung ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i leitung nuntaknate Pasian aw lo a dangte ngai in ah news te en leng lungnop zawk nading om lo a, lungkham nading vive hi a, mite IT hun ah nakpi takin ah kidem in, sipuazite a khan theih nadingin ah hanciam mahmah uh a, ei biakpiakna khawng hong thudonsak lo in ah, bang hun ah kei leitung bup ah sipuazi ka khut sungah om thei ding hiam cih mi na ngaihsun hi. Pawlkhatte bangin ah gal gimnam hi ci. Bangbang gimnam in galte hong piang hi, hi mah ta leh zong Pasian maipha i ngah theih nadingin ah tuni-in ah, thu um mi a kuamah ciat Jesu min tawh i kihanthawn hi. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Mi thuman Noah a nihna ah, Noah pen thuman mahmah hi. Ei Zomite mah tawh kibang in ah, ei teng mah tawh zong kibang hi. Amau zong a kiciamteh bang hi leh, vafual mah tawh kiciamteh kha dingin ka upmawh hi. Vafual mah tawh. Thuman mahmah in ah, Pasian up cihtakin um in, mite in bangbang gen ta leh, a khuapihte un bangbang gen ta leh, Pasian mah bia, Pasian cih bangbang kalsuan in, dikna thute, lungdamna thute gen in, bangbang ahi zongin ah kineih khem lo, thuman takin ah kalsuan ahih manin ah mi tampi tak suahtakna a ngahsak, a kipan kik, ganhing nangawn tawh a nungta khawm, leitung a thak a, a bawlpha kik Noah-te innkuan hong suak hi. Tua thumanna le cihtakna in ah Zomite hong sulzui in, i nuntakna Pasian thu um mite mahmah i thuman ding kisam a, ei i thuman nak leh leitung mite in hong zui ding hi cih gen nuam hi hang. Halleluiah. Hih tawh kisai-in ka gen nop bang om hiam cih leh, nidang in ah boss khat in ah a nasemte kha guk sung tawlngasak in ah, tua kha guk a tawlngak sungin ah khaici pia hi ci. Khaici pia in ah hih pen tua kha guk sungin na pawi unla, na vawh unla, tui hoihtak buak unla, tua khit ciangin ah kuan hoihsak pen hiam ci-in ah kha guk i nasepna mun ahi i company i hon kik ciangin ah no i cin theih bang cin, na cin tek uh tawh hong pai kik un ci-in ah, a boss pan thu pia hi ci. A vekpi un pawi in ah, ahi zongin ah a po om lo hi ci. A po om lo in ah mi tampi tak, nasem tampi takte in ah po thei lo ahih manin ah ci-in ah khaici tua ankam bang hi leh ankam, pak hoih bang hi leh sunflower khawngte khawng ahi zongin ah tuate cing in ah hoihtakin a khaici laih in ah tui buakin hong hoihsak mahmah uh a, kha guk khit ciangin ah tua company a kihon ciangin ah na khaici tuh teng uh tawh hong pai un ci-in ah boss pa in ah nasemte khempeuh hong sam kik hi. Tua ciangin ah amau i hih theihna tengtek tawh, pak hoih pen tawh ahi zongin ah hong pai in ah, boss pa aw, ken hih nong khaici piak, hih lai-ah ka vawh pen nisimin zing le nitakin tui ka buak a, tu-in ah hih hi kei ah ci-in ah khat khit khat in ah en in ah, mi tampi takin boss pa i maipha zong nuam in ah, mu nuam in ah hong kigual deudau hi. Tua le khat in ah a tui zong nel lai napi in bangmah a po lo ahi, a kuang tawh hong pai in ah, boss pa aw, ken khaici ka vawh a, tui ka buakbuak a, po lo ahih manin ahi cipi mah tawh, ahi bang lian mah tawh kong paipih hi ci. Boss pan bang ci hiam cih leh, kong khaici piak pen a po lo ding mah khaici kong pia hi. A dangte khempeuh bel a kineih khem hi. Hih nang bangmah a po lo na tui bel, na pak bel tawh nong paipih pen nang pen a thuman penpen hi, a thuman penpen na hi hi ci-in ah tua ni in ah maipha ngah a, letsong zong tampi ngah hi. Pasian maipha maw i ngah nading pen kineih khem lialua khawng kisam lo hi. Halleluiah. A puathampi kisam lo, a zemnapi kisam lo. Thumanna le cihtakna. Haksa ta le thumanna le cihtakna kisam. Tua ahih manin ah ei mite zongin tulai thu um mite bang hangin Pasian maipha ngah thei nawn lo. Biak cihtakin bia mah ve hang aw. Thu zong ngen mah ve hang. Ahi hangin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh Nicodemus kiangah na khat na kisam lai hi. I kisap khat om lai kha dingin ka upmawh a, lungkham pahpah mawk i hih manin ah, haksatna tawm khat hong tung leh zong lungkham pahpah mawk i hih manin ah, tuni-in ah thu um mi a kuamah ciat Pasian maipha hoihtak i ngah nak leh lungkham nading, haksatna i thuak zongin lungkham bel lungkham mah ve ni e, ahi zongin a gen pahpah lamah i pha loh ding tua thupi ka sa hi. Halleluiah. Thuak zawh hatna bel kisam mahmah. Topan thupha hong pia in ah company panin ah zong antang tampi tak i ngah a, tun ko kiang bangah ip 10 val om mawk lai ve. A hiang Topa nget luai ci-in ah ken Topa complain nuam lo hi nge. A ngette hem lel e. Thupha khawng i ngah ciang tua bangah en ngah kei leh nget luai cihcih khawng zong takpi in ah thupha khawng a complain len i hi aw. Ngah kei leng la buai zel di e. Tua ahih ciangin ah i nuntakna mahmah zong Khat veivei hih i Khristian nuntakna pen ethuai mahmah. Gamtat zong kisam zek ahi aw. Ahi hang gamtat kisam ka cih ciangin ah, gamtatna tawh upna kingah lo, upna nei khin i hih manin a nungah sulzuih ding pen gamtatna, kampauna, luhekna, leitung mite dena i Lai Siangtho simna ah leitung mite ci ahi ve. Nang leitung mi na hi lopi, Pasian mi na hi ve. Pasian mite pau bang a i pau ding, Pasian mite gamtat bang i gamtat ding. Halleluiah. A gentehna, ko sia nga om. Sia tampi tak om uh cei cei pawlkhat in hong ci thei e maw. Ama kha sum piak zenzen lai khol lo e, Kawlgam khawng pan hong paite ahi zong maw. Tuate pawl leitung mite pau ahi aw. Topa thupha tawh sia khawng na kicing uh cin lungmuan mah, huai mahmah uh cei. Tam cih khawng pen Pasian a ding ei teng, Pasian nasem phultha mi le zong tam nai lo hi. Tuate pawl in pen Kha Siangtho dahsak thei ahi. Kha Siangtho dahsak thei. Tua ahih manin ah thumanna le cihtakna tawh Pasian i biak ding. Noah mah bangin haksatna sungah thumanna le cihtak mah tawh i biak ding tua. A nihna gen nuam hi hang. A thumna ah kawkbang lo Noah. Pasian mai-ah kawkbang lo. A innkuanpihte mai-ah kawkbang lo. A khuapihte mai-ah kawkbang lo. Bang hang hiam cih leh a innkuanpihte a vekin ah suahtakpih. Halleluiah. A innkuanpihte bek hi lo, gamsa a kop a kopin a nam khempeuh tawh suahtakpih. Innkuanpihte mai-ah kawkbang lo Noah hi. A khuapihte mai-ah zong, a khuapihte in simmawh mahmah hi. Ahi zongin ah kawkbang lo, ama lam panin ah kawkbang vet lo. Bang hang hiam cih leh mual tungah teenbaw bawl. Khuapihte in ah bang ci, mihaipa aw, mi in teenbaw a bawl leh tuipi pangah, lui pangah bawl hi. No innkuan teenbaw na bawl uh leh mual tungah bawl mihaite aw ci ta leh thuk lo, kawkbang lo, a khuapihte zong dawng kik se lo. Pawlkhat bangin ah bang ci hiam cih leh, a khuapihte in ah simmawh mahmah in ah mual tung hi napi in ah kisiansuahna in zangto sese uh hi ci ve. Kisiansuahna in maw, washroom. Damlote nangawn putek pitekte khawng zong tua lai-ah simmawh lua uh ahih ciangah ciangkhut tawh paito in tua tungah kisiansuah to se uh hi ci e. Tua leh khat, putek khat pen cina lua paito hi. Kisiansuah nuam ahih ciangah, mi kisiansuahna munah a teenbaw sung sese a kisiansuah ahih ciangah, sawt lua tu zo nawn lo ahih ciah tuksuk in ah a kisiansuahna teng khempeuh a tungah bang khin hi ci. Tua leh dam hi ci ahi ve. Thugen siamte en maw genna, dam in ah, oi, na ngai vo khuapihte aw, mual tungah paito un la kisiansuah un. Noah-te innkuan teenbaw bawlna kisiansuah un. Kei zong ka dam hi, ka thahat hi. Ka pai lamin ciangkhut ka khut a ka ciahte ka khut nawn kei hi. Paisuk tai thum hi ta hi. Manlang mahmah ta hi ve. Kisiansuahna a tuamtuam. A khuapihte in ah umhuai manin ah khuaza un kisiansuah uh a, tua teenbaw pen ama sang siangzaw hi ci sak se uh e. Ama sang siangzaw maw, a kisiansuah bawl mau sang siangzaw hi ci. Mawhna nei lo, kawkbang lo i cih ciangin ah mawhna nei lo a ci nuam hi kei a, kawkbang lo cih leh mawhna nei lo cih pen tampi tak kibang lo hi. Leitungah bel i Topa Jesu lo buang mawhna nei lo kuamah om lo in ah, a ginatna, a cihtakna, thuak zawhatna a neihna, Pasian a muan tentanna a gen nuam i hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Noah Pasian mai-ah citakin thumanin maipha a ngah mah bangin ah i etteh theih ding Lai Siangtho sungah maipha ngah tampi tak om hi. Mosi te, Joseph-te, Abraham-te ahi zongin ah, David-te ahi zongin ah, tampi tak omte lakah tuni in ah Noah bangin ah maipha i ngah ding pen ka deih mahmah le tha ka ngah mahmah kammal ahih manin, kawkbang lo Noah etteh a i nisim nuntakna ah tha i lak dingin ah zong hong gen nuam ka hi hi. Halleluiah. Tua leh ka gen nop thu khat in ah, hih kawkbang lo cihna ah zong bang om lai hiam cih leh, kei kua ka hi hiam? Who am I? Kei kua ka hiam cih i kitel photphot kul hi ei, i nuntakna ah maw. Kei kua ka hi hiam? Tua khit ciangin ah ka biak kua hiam? Khatna, ei le ei i kitel phot kul. Nihna, kei bang bia mi ka hiam? Ei teng bang pen a nungta Pasian bia hi ve. A hing Pasian biate hi ve. Sihna pan a thokik, a biak, a nungta Pasian bia a, Pasian a muang mahmah. I nuntak lai sung sangin a kik cianga tawntung nuntak nadinga lam en taka omte hi ve. Kei kua hi a, ka biak kua hi a, kei koi lai munah om ka hi hiam? Koi lai-ah pai ding ka hi hiam? Bang thu gen ding ka hi hiam? Ka kiangah bang kuate om hiam? Ka thugen pen ka kiangahte a dingin ah a zak nop mah hiam? Who am I? Kei kua ka hiam cih i kitel photphot ding. Tua hileh nang le nang na identity, na cihtakna, na hihtak, na hihna taktak na kitel a leh na biakpa Pasian, a nungta Pasian ci ni, ei a dingin ah. Pasian zong pi neu, pi lian om in ah, a nungta Pasian bia i hih manin ah i pai nading kithei a. Tuni bang pen bang hi, koi lai-ah pai? A nungta Pasian bia ding, biakinn ah pai. Biakinn ah pai i hih manin bang gen ding? Pasian thu gen ding. Pasian phat ding. Na kiangah kua teng om? Thu um mite, leitung mite hi lo, Pasian mite om. Pasian mite in ngai ding. Online pan. Hih lai-ah ken tuni-in ah ka gen ding thei ka hih manin ah Pasian kammal gen ka hi ve. November kha ciangah kiteel nading. Tua naingan zi thu khong gengen leng kikaih vet lo hi ve. Ka gen ding a thei vet lo ka hi ve. Tua ahih manin ah i thu upna sungah nang kua na hi hiam? Bang bia taktak na hi hiam? Koi-ah om na hiam? Koi lai pai ding na hiam? Bang thu gen ding na hiam? Na kim na pamah kuate om hiam? Tuate na kammal in ah, tuate a dingin a hoih mah hiam? A zak nophuai mah hiam? Na gawngsian le na thugen a kituak mah hiam? Cih pen i ngaihsut mahmah ding tuni-in ah hong gen nuam hi ing. Jesu maw a thupha. Ei group sungah zong kipost in maw. Mun khatah khutdawh ngen khat in ah pasal khat tu in ah, tua leh a thaupian khat le numei khat, pasal a thaupian khat le nungak khat hong tonkhawm uh in ah, a pasal pen accident, ei lo, amah in ah tua khutdawh ngen khat pen a pasal thaupa in ah sum pia nuam, a numei in ah phal lo. A phal loh cianga tawm khat hong pai phei lai uh in ah, a lawmpa pen hong tuk, accident mawk ahi ve. Tua cianga tua numeinu in ah, amah in ah a khut khawng pan kawi sim pian mah ve aw. A iang a tuk taktak ciangin ah, a lawmpa don nawn lo, a sum teng huai gawp ta. A iang a hua lai a khutdawh ngen pa in ah, a sum lam en vet lo in ah, tua a tukpa phong ahih manin ah, hoih takin ah zut siangin ah, a natna teng a damsak khit ciangin ah ki-en thei uh a, va pai in ah a sum teng la-in tua khutdawh ngenpa va pia a, a iang tua numeinu heh mahmah hi. Tua tawh kibang ka sa mahmah hi. Tu laitak thupha lam vive ah kai zaw pian. Hehpihna le thupha pen i gamah kilim gen lo mahmah ahih manin ah, Jesu pen kinawlkhin zaw pian le kilawm ka sa a, thupha lam bekbek kidelh in. Jesu maw a thupha, koi zaw teel ding na hi hiam? Tua ahih manin ah, thu i nget ciang ahi zongin ah, hau zo, dam zo, gamdang tung zo cih khawng ahi zongin tam mahmah e maw. Tuate ngen lo ding ka cihna hi lo. Hoih lua e tuate zong. Ahi hang a Jesu i mangngilh khak ding. Kei bangin ah thungetna Lai Siangtho sungah kicing ka sak penpen Topa Jesu in a nungzuite a hilh. Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna kicin mah bangin hih leitungah kicing ta hen. Nisima ka khamkhop ding uh an hong pia in. Kote tungah mawhte ka maisak mah bang kote mawhna zong hong maisak in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna na nei tawntung hi. Tua valkanah kician om ka sak lo ei ve. En bel a thupha lam. Jesu min tawh, Jesu pen dahpa khuang zat a zat sawm tu hunah. Pawlkhatte a ding pen zak nop khol lo ding e maw. A yang Khristian nuntakna kong gen hi ahih pen. Mailamah Topan lem a sak leng a ban om toto lai inah. Tuni pen Pasian maipha cih ciang hi inah. Tua ahih maninah na gam hong piang ta hen cih pen bang ve. Thupi sa mahmah kei ve, tua valkanah bang hiam? Leitungah, vantungah kicin mah bang hih leitungah kicing hen, na gam hong piang ta hen cih pen mi khempeuh inah gupkhiatna ngah henla, mi khempeuh khuk pen Pasian mai-ah khuk tinin mi khempeuh lei in amah phat hen a cihna ahi ve. Jesu in Topa hi cinah Philippi a lian 1 a neu 10, 11na sungah CCOC hun lai-a thubulphuh inah Chin for Christ One Century, Centenary khat sunginah Zomi khempeuh, Chin mi khempeuh inah Jesu in Topa hi a cih theih nadingah a bulphuh. Tua ahih manin na gam hong piang ta hen cihte pawl pen Topa Jesu in a nungzuite in thunget dan ding nangawn kum 3 sung nangawn a zuih uh hangin a theih loh uh, a hilh uh thu kician mahmah. I thunget dante zong mailamah tua a thuphate a deih lo kuamah om kei ve ni aw. Ka gen theih zel. Vanleng kuan ngah hi lehang tan 10 sang a om khinsa hi ve. En pen a vanleng kuan sangah tan 10 sang deih sawm. Tan 10 sang ngah inah a yang vanleng kuan tu dong kingah lo cih khawng om thei. Tan 10 sang sangah vanleng kuan i neih nak leh zatote tan 10 sangte a thanah a nuai-ah om suk zihziah. Tua ahih maninah thupha zong deih mang ahi zonginah Jesu mah a ci tentan dinginah koikoi a haksatna sungah, lockdown sungah, gentheihna, haksatna sungah i om zonginah Pasian maipha a zong tantan dinginah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Pasian tawh tonkhawm Noah, Pasian tawh tonkhawm, kuamah tawh tonkhawm lo. Pasian tawh tonkhawm amah. Mi tampi tak Pasian a tonpih nop laitakin, a tonpih nop loh laitakin Pasian tawh a tonkhawm Noah-te innkuan. Mi tampi takin Pasian a phawk loh laitakin Pasian a phawk den Noah-te innkuan. Mawhna sungah mi tampi tak a kibual laitakin amau innkuan kibual loin Pasian maipha mah zong tantan, Pasian mah phawk tenten a, amau a dingin kum 120 sung pen ei tu hunah kum 120 mah kidam vet lo. Kha 6 sungah i Pasian thu upna koi ciang tung hiam? Tun kikhawm thei ta. Ahi zongin ah tuni-in ah kikhawm nuam mahmah, Pasian min phat nuam mahmah om ta leh zong, nasem a buaite, naukemte, naupaite hong pai thei lote, a dam lote zong i phawk a, mailamah Pasian mah ci-in, Pasian maipha mah zong Pasian mah tawh tonkhawm in, tuni zong hi a nuai-ah tutna 80 bang kikoih thei. Maikal ah zong pai lai in, nitak ciang zong pai in, a tungah zong Topan tha thum hong pia hi. Tua ahih manin ah Pasian tawh tonkhawm a, gitlohna vive thu a kigen laitak, leitung mite in Pasian mite luppih in a mawhpih laitak nangawnin Noah te innkuan in ah Pasian maipha zong tantan uh ahih manin Pasian tawh a tonkhawm Noah te mah bangin ah i innkuan in ah Pasian tawh tonkhawm ni ci-in ah a thu lina ah i kigen nuam hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. A thu ngana ah, a thumang Noah, thumang, Pasian thu mang, kumpite thu zong mang ding. Hi nakpi in hi na, i gen nopna a thumang Noah cih ciangin Pasian thu mang hi. Pasian cih bang lianlian in sem in ah, tenbaw zong bangci lam ding? Tong 300, tong 50, tong 300 a sau, tong 50 a zai, tong 30 a sang. Lai Siangtho sungah tong ci ahih manin ah, pi in gen leng pi 400 le pi 50, pi 70 le pi 5 a zai, pi 40 le pi 5 a sang. Tua tektek in bawl in ci. Pasian cih bang tektek in bawl. Tua le kongvang neu khat bek bawl in ci. Kongvang neu khat bek bawl. Ganhing khempeuh a kop in ah maw, a kop. A kop pen thupi ahi ve. Tu sung teng bang zi a mu zote, mate, Pasian maipha ngah hi a cih tam ahi ve. Facebook sung khawng ah zong. Lockdown sung ahi hang maw, Pasian maipha i ngah theih nading zi zong, thupha i ngah theih nading zi zong hi zel kawikawi ei. Tun kiteng thei ta i ciang a. Paden bau khat bek bawl ding in ah, that thum in bawl tektek in la, a sing zong gopher singte zang in cih omsak sese. Bang tua a kiang nai a singte, tamtak singte zong in ah a baih penpen bawl ning ei ci lo. Paden bau tua khat bek hi leh nak zin ngel vem cih khawng nial se lo in ah thu mang in ah, ganhing khawng tawh kithuah lia lua di cih zong mate. Ei thu um teng zong a kithuah thei lo tam. Kei thu suak in nang tawh kituak kei cih khawng peuh om thei in maw ei a pen. Hih pen thupi sa mahmah, ka lungngaih kikkik ciang maw thupi sa semsem. Ei a bel no pawl cih tam thei e maw, thungen veve zong e cih dan. Ei a, a suak kim di bel hi kei sam in ah tuate pawl. Ganhing lomtang teng tawh kikhawl thei, a siang om lai ding e, a buan nengnang om lai ding. Pawlkhatte pai gawgaw, pawlkhatte bokvak lai maw. A sitai tawh, sitai lo tawh. Ei teng bang bel a hoih mahmah maw. Zomite zong i hoih luan lo hang a lai pawl hi. Ganhing khempeuh tawh kikhawl ding a Pasian in tua tenbaw sungah ganhing khempeuh a kop a kop a lut ding a Pasian in sawl in a man mang mawk ahi ve. Guah mu ngei lo. Tuicin tung ding hi ci, guah mu ngei lo. Kek kia san zalzal mu ngei lo e maw. Ei bang bel lim muh luai hi lai a. Kek dal, khatna Pasian in hong dal hi kei leh. A nihna, ya, palemte pawl in ah, lau kei vo, Malaysia ten kek dalna bawl hi ci e maw. Na lau nawn kei vo. Kek dalna lei sungah phum hi, mun khempeuh ah. Tua sang Pasian hong dalna thupi zaw lai hi. Halleluiah. Gam sunga omte, singnuai a mawtaw hawlhawlte, pa piangte, dallam piangte ahi zong, pa suantate khawng ahi zong mate, hong kiatnawh pian ding ahi ve. Tua khat, tua kawmkal a zite khawng ngai lai maw, vantung gam tawh kinai pian zel di ve, lungsim bang bel. Tua kawmkal ah Pasian in hong sing hong kem in ah, Noah in ah Pasian thu man cihtakin mangin, tel in tel ta kei leh sem ahih manin ah mi tampi tak nu le pa hong suak kik a, leitung a thakin hong lam kik a, suahtakna hong kipan kik ahih manin, hoihna hong kipan kik ahih man Pasian hehna damsak hi. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna sungah thu man ding, thu man ding kisam hi. Thu man ding. Biakpiakna sangin thumanna hoihzaw. A hiang tua hoihtaka ngaihsut mahmah hong kul leuleu hi. A thuman ding bek ngaihsunin biakpiakna pia nuam kei leng, biak biakpiakna, biakpiakna, a bia bek hi lo piak kul, i lungsim khempeuh pia dingin ah, i neihsa khempeuh zong sawma khatte a kimin, a kimin ahi aw, sawma khatte a kimin. Message zong nen len cin uh tun a kimin cing laih ka hi. A kimin, ai a kim a pia nai lote zong Topa in hong kimsak ta ding hi. Bang hang hiam cih leh lockdown man ta hi ei. Maw, a tangpi man ta hi cia. A kimin hong pai ta ding. Ei zong innkuan kimin paipai ta hi cianga. Tua hi ciangin ah biakpiakna pen Pasian in deih mahmah ahih manin ah, tua biakpiakna pen thumanna na hi kawikawi zel ahih manin ah, Noah te innkuan in thu a man mah bangin ah, eite in ah zong thu manga Pasian a biakim dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Thumanna cih leuleu, ahih kei leh maipha cih leuleu in ah bang hiam cih leh thupha kong honna tawhtang ki hi e. Tawhtang ki. Tua pen, tua na neih leh bel tawhtuai khawng hoih taka na bawl kul ding. Mang kha leh. Tu sung teng bang tawh mangsak pawlkhat om ai cia kibuai mahmah e. Mawtaw sung khawng kizongzong maw. Kihong thei lo hi ven. Mang leh. I hon theihna dia tua ki kisam ahi ve. Tawhtang kisam. Topa maipha i ngah theih nading tawhtang kisam a, tua thupha kong honna in ah pen tawhtang hi leuleu ahi ve. Tua hi cianga, a tawnga tawnga i koihte khawng zong tawh nih le thum i neih kei leh maw le. Ena, tua ahih manin ah, inn khawng zong khat vei ciang i koihte CCTV la koih zo lo i ciang maw, i lungnuam mel lo e. Tua i cianga kikhop khit ciang bang numeite na ciah pahpah len cu i lungnuam ahi ve. Bang hang tua tawhtang pawlkhat in hong thei hi ven. Thupha kong honna tawhtang, Pasian maipha pen thupha kong honna tawhtang hi ci a gen nuam hi hang. Tua thupha kong honna tawhtang i ngah theih nadingin ah Pasian maipha, Pasian muan kul, Pasian thu man kul, thuman kul hi ci. Tua gen nuam hi ing. Gukna ah upna tawh kalsuan, kalsuan Noah te innkuan. Upna tawh kalsuan. Mu ngei lo dangin zong tampi tak gen khin ang e. A thulu a tuam ahi hang a deihna bel kibang pianpian ta. Mual tungah bawl sese cih khong. Ahih kei leh a pi tua zah ding. Tua sing zang ding. Guah zu ngei lo, guah mu ngei lo khat in ah tenbaw tawh leitung honkhia ding, mihingte honkhia ding cih pen a muh ngei lo e. A piang ngei lo. Thu pen ama khangah piang ahih manin ah, Noah bang pen a min pen tawlnga hi. Ahih kei leh hehnepna ngah hi. Lungnuamsak hi ci. Hih teng haksatna mi tampi tak a siat laitakin aman hih haksatna tuakin tua lai-ah Pasian in ah maipha na pia ahih manin mi tampi tak tuicin in a tup laitakin amau innkuan in ah tawlnga hithiat, hehnem hithiat. Bang om lai leh a Lai Siangthote simsuk leng. Tuicin bang a tun khit cianga, lei hoih lua mahmah ahih cianga lenggahte hong cin vua leh hoih lua, hoih lua kisa in ah kham zezen liang uh ahi ve. Tawlnga lua kisa kham zezen. Lupdan khong man nawn lo cih khong. Thupha ah zong maw, i kham luat khak leh i tate khong hamsiat peuh ngah thei. Tate khatin hamsiat ngah ta leuleu. Ka gennopna a tawlngasak Topan. Bang hang thu mang hi ven. A sep ngei lote sem. A tun ngei lohna munah tung. Sawt veipi sem hi mah taleh, sem tantan. Sum tampi a bei phial zongin, nek le dawn haksatna tampi a thuak phial zong unah sem, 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 sem. Upna tawh kalsuan. Tua hi ei. Noah banga, Noah te innkuan banga haksa taleng upna tawh i kalsuan tantan ding. Tua thupi in tha kipia nuam ihi hi. Pawlkhatte bangin bang ci hiam cih leh, ngam sagih ka nei ci. Gam hi lo maw, ngam. Ngam sagih nei ung ei, ko ka dok thin uh maw, ngam sagih hi ci pong mawk ei maw. Bang teng ei tua ngam, gam lai lo ngam sagih. Um ngam, muang ngam, sem ngam, kalsuan ngam, piakhia ngam, thuak ngam, daipih ngam, ngam sagih tawh ka kalsuan uh hi ci e maw. Tua ahih manin ah um ngam ah Pasian tawh tonkhawm a kalsuan a, upna bek mah tawh Pasian kilungdamsak zo ahih manin ah, bangte in Pasian lungkimsak hiam? Upna bek, upna bek. Tua ahih manin ah Pasian maipha i ngah theih nadingin ah Noah-te innkuan bangin ah upna tawh i kalsuan ding leh tua upna tawh i kalsuan nak leh Topa Jesu in na gen hi. Mate lian 17:20na ah, na mai-ah mualpi pen kin in ci lencin kin ding hi. A piang thei lo khat zong om lo hi. Na mai-ah mualpi tuipi sungah kilawn in ci leh thu pia lencin kilawn ding hi. I haksatna mualpi i gen theih zel mah bangin ah kibang lo hi. Topan hong zawhpih ding hi. Halleluiah. Ka gen theih zel khat, Japan nungak khat, Kawl leikah khat pen a innsapna ah paren pah pan a khuadak a leh a muhnop ding teng pen mualpi khat in ah, mual khat in ah liah den ahih manin a hehsuak mahmah kawmkal ah thu piapia. Lai Siangtho in ah upna tawh mualpi thu pia lencin tuipi sung kilawn nading, kiden nading hi ci ahih teh cin, Jesu min tawh tuipi sungah kong lawn hi, kong khia hi ci thu a ngetnget leh khatvei ci, JCB hon khat hong pai in ah tua mual pen deihtak a hong to ziahziah, hong to ziahziah in ah, a tawh khit ciang a hoih bektak a, ama muhna tawh kituak ding a hoih bektak a bawl in ah, paak huan hoih takin hong bawl, hong bawl in ah, paak namkim ci ngaih manin kei a ding ka muhdah mahmah, thu ka ngetnget pen kei a ding ka lungnopna mahmah paak huan, paak limci a kicinna mun hong suak hi ci. Tua ahih manin ah upna tawh i kalsuan a, Noah-te innkuan bang upna tawh i kalsuan nak leh Pasian in ah i mai-a haksatna mualpi pen hong khinsak ding a, lungnopna, suahtakna, gualzawhna hong pia ding hi ci. Tua a gen hi hang. Topan thupha hong pia ta hen. A sagihna le a tawpna ah dikna thu a tangko Noah. Teenbawh pen kum 100 le kum 20 bawl hi cih lian pen om lo hi. Mihing nuntakna kum 100 le kum 20 in khiamsuk hi zaw hi ve. Tua sungin ah lungdamna thu gen in ah, kum 100 le kum 20 sungin ah lungdamna thu kigengen napi in a khuapihte in um lo. Ahi hang kum 100 le kum 20 hong cing ziau in Pasian in a vantung panin ah, kongkhakte hong in guahte zusak in, guah bemte hong zu ziahziah in ni 40 sungin ah tuicin hong tung a, upna tawh kalsuan a, dikna thu a gengen ahi Noah-te innkuan giat bekin suahtakna ngah a, a khuapihte un ah suahtakna ngah lo hi. Hih lai-ah kum 100 le kum 20 ci. Late nambat 90 tang 10na ah, kote nuntakna kum 70 bang hi ding a, ka khan uh a sau le kum 80 bang hi ding na ci lai. I kum pen maw tawm mahmah, tom deuhdeuh, mihing le papo ci-in ah i pu i pate'n a gen mah bangin ah, i nuntakna tom mahmah ahih manin kum 100 le kum 20 zong hi nawn lo, kum 70, kum 80 zong hi nawn lo. A khansih tampi tak om ta ahih manin ah, tuni-in i gennop thu penpen in ah lungdamna thu hi a, a hun a om lai-in Topa zong inla, a kimuh theih lai-in Topa zong inla, a nai om lai-in thu ngen in. Halleluiah. Tuni-in gupna ni hi. Zing ciang thai ciang ci kei in. Kum 100 le kum 20 hong bei pak mah bangin, kum 70, kum 80 na kumte na ngak thei tuan kei ding a, amah kuaman khan thei lo hi. Khansih tam mahmah hi hang. Hih Noah thu i gennopna pen lungdamna thu a gen nuam i hi a, bangbang haksatna, gentheihna leitungah om mah taleh lungdamna thu sanga Jesu Honpa le Gumpa i san ding pen i kideihsakpi pen ahi hi. A za ngai mi khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho sungah lungdamna thu a kigen ciangin ah ka phawk mahmah thu in ah bang hiam cih leh, Noah in ah kum 120 lungdamna thu gen ei, dikna thu gengen ei. Vantung mite in ah Sodom le Gomorrah a haltum sawm laitakin ah Abraham in ah thumsak in, hih Sodom le Gomorrah te i khua sungah midik ahi Pasian thu um 50 om leh na haltum diam? Ka haltum kei ding hi ci. 45 om leh haltum lo ding. 40 om leh haltum lo ding. 30, 20, 10, kuamah om lo ahih manin Lot-te innkuan li bekin suahtakna ngah hi. Haleh i gam ah e, i nuntakna ah e, ngaihsun kik dih ni. Kum 120 bek hi kei. Tua sangah a tawmzaw i nuntakna sungah zing ciang, thai ciang, deng ciang bang piang ding kithei lo. Facebook sungah nisima ka at sawm pen bang hiam cih leh, tuni-in gupna ni hi, zing ciang thai ciang ci ken, a hun a om lai-in sang pak mai vaw cih pen ni li sung khawng maw leh post in ah, tua khit cianga pawlkhat in hong ning ve vak aw ci-in ken post nawn lo e maw. Tua pen i post den ding hi zaw napi-in, gupna ni ahi lam, lungdamna thu i gengen ding, lungdamna thu a gen, a kigen nai lohna mun hi ta leh, hih lai mun mahmah panin ah zong i gam sungah, i khua sungah, i pawlpi sungah a sang thei nai lo tampi tak zong om kha lai ding ahih manin ah, tuni-in ah gupna ni hi. A hun om lai-in Topa sanga Nineveh khuapi a kikhel nadingin ah Jonah ni 40 sung hun kipia in ah, Jonah in ni 3 sung tai cihtakin tai-in lungdamna thu gen a, note kikhel un. Ni 40 sungin a kikhel kei uh leh Pasian in ah hih Nineveh khuapi pen haltum ding hi. Tai kawma ni 3 pen lian mahmah, zai mahmah kha ding hi. Khawl hi lo, tu hithiat hi lo, ding hithiat lo, tai kawma lungdamna thu a gen pen Nineveh khuapite kisikin, a neu pen pan a lian pen dongin ah, antangin thu ngenin, kapin, khitui luangin Pasian kiangah mawhmaina ngen uh ahih manin tua khuapi suakta hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah a hun om lai hi. Topa kiangah thumin kapin ama kiang zuan tek ding hi hang. Tua hi leh Topan na innkuan un ah suahtakna hong pia ding a, i gam in suahtakna ngah in, i gam hong cidam kik ding hi. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Ka tawp nadingin ah sumhaupa le Lazarus. Sum bangzah ta in hau ta leng kisi hi. Puan hoih nono silh in ah, an lim nono ne ta leng kisi hi. Hauhna ahi zongin, an lim nono ahi zongin ah, puan hoih nono ten i nuntakna hong khak thei loin kisi veve leitung mi i manin ah hong si a, hell khuk sung hong tung hi. Lazarus dong a meimapite teng mah tawh genthei takin a om a, sumhaupate i sabuai nuai-ah an neng uite tawh kituhin a tawpna hong si a, Pasian um ahih manin ah Abraham ang sung hong tung hi. Sumhaupa zong genthei mahmah in ah hong kitom in, sa lo ve aw ci-in a kilum letlet, a kitomtom leh a galah Abraham ang sungah nuamtakah a tu ahi Lazarus hong mu hi. Deihtakin kiko a, Pa Abraham aw, na ang sungah tu Lazarus in a khutme dawn tawm hong kawtsak hen la, ka lei dawn tawm hong kawtsak hen. Ka lei dawnah tui tawm hong tak hen, ci ngaungau hi. Tui thawl ci lo. Khutme dawnah tui tawm tak ding, khutme dawn kawtsak ding. Abraham in bang ci hiam cih leh, Amah leitungah genthei mahmah hi. Nang in ah na duhduh na ne a, puan hoih nono na silh hi. Amah genthei a, ahi zongin ah tu in ah Pasian angsung tung hi. Bek tham lo in ah nang le kei kikalah guam thukpi in hong hal hi. Kei kiang pan ahi zong nang kiang panin ah kuamah kipai thei lo hi. Hun om nawn lo hi, kingah nawn lo hi, hi thei nawn lo hi ka ta aw ci. Tua ahih leh sanggam pasal nga ka nei lai hi. Hih lai mun kei tunna tektek ah hong tun loh nadingun Lazarus ahi zongin ah va paisuk henla ka sanggam pasal ngate kiangah lungdamna thu, gupna thu va gensak hen. Abraham bang ci? Leitungah kamsang ahi Mosi le kamsangte thu na ngai ta uh hen ci. Abraham in ah leitungah hih Mosite kamsangte om lai hi ve aw a cih mah bangin ah tuni-in gupna ni hi. Siate in zong gen hi, tu laitakin ah zong kigen hi. Kuamah tekin gen hi, thu ngen hi hang. Sumhaupa in ah hell khuk sung panin ah khamangthang vei hi. Hi thei nawn lo hi. Tua ahih manin i vei nading mun koi lai hiam? Den a i gente, nang koi lai om na hiam? Bang bia na hiam? Koi lai pai ding na hiam? Koi mun tung ding na hiam? Bang thu hiam na gen ding? Na kim na pam ah kua om hiam? Tuni-in gupna ni hi. Innkuan kimin ah vangam i tun theih nading, pawlpi kimin vangam i tun theih nading, i gambup in ah i cidam a vangam i tun theih nading a thupi penpen in ah Pasian maipha, Pasian um a Pasian maipha i ngah ding a thupi penpen ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in maipha ci-in ah nang le na innkuan ahi zongin ah, i mimal kim ahi zongin ah, i gam sungah Topa'n Noah te innkuan in maipha ngah bangin ah hong ngahsak ta hen. Lungdam mahmah hi. In ah i vekpi in ah tuni bel la sa dah ni in maw, i vekpi in ah dingto in ah, musician te zong deihtak mah na ki-ap un. La sa leng no, na music huh pen deihtak a ngaihsun na hih ciang vua, a dang na lungsim vua om man lo thei. Tua ahih manin ah Noah in ah Pasian maipha a ngah mah bangin leitung thak suah kik a, gitlohna khempeuh a om laitakin, Pasian mite na hehsak laitakin, Pasian thu a kidon loh laitakin Noah te innkuan in ah maipha ngah hi. Tuni-in ah nang le kei in zong Pasian maipha ngah thei lua lai hi hang. I ngahsate banah ngah kikkik ding hi hang. Tua ahih manin ah i vekpi in ah, Topa aw, tuni-in ka kisap pen un a dang om lo hi. Nangmah maipha hi, nangmah maipha hi ci-in ah i vekpi in ah thu ngen nuam ahih manin ah, na lungsim takpi tawh tuni-in Topa zong in. Bangtengin Pasian lungkimsak ahi hiam? Tu hun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh a hoih lamin zang un. Biakpiakna in Pasian lungkimsak hi. Maipha in Pasian lungkimsak hi. Thumanna in Pasian lungkimsak hi. I vekpi in ah thu ngen ni. Halleluiah, Topa Pasian, tuni-in ah Noah te innkuan in maipha ngah mah bangin ka gam un maipha ngah theih nadingin, ka innkuan un maipha ngah theih nadingin, aw Topa Pasian, haksatna sungah Topa Pasian nangmah nong ompih in thupha tampi takte nong piak manin zong ka nuam uh hi. Topa Pasian, tuni-in ah, aw ka innkuan mimal hun, aw thupha ka ngah theih nadingun Topa Pasian maipha ka kisam uh hi. Ka Khristian nuntakna un ah Topa Pasian, aw nangmah maipha hi. Ka kisap penpen un Topa nangmah maipha hi. Nangmah maipha lo Topa Pasian ka kisap uh om kei ei. Aw haksatna sungah Topa nangmah nong tonpih in, thumaannate hong pia in. Topa Pasian gualzawhnate hong pia in, nangmah tawh tonkhawmna tate hong suaksak in. Piangthak nai lote mahmah pianthakna ka ngah theih nadingun na Kha Siangtho in hong ompih in. Topa Pasian, hih lai munah biakpiakna kong nong piaksak kik man ka nuam uh hi. Leitung a dingin na maipha kisam ung. Leitung gam khat le gam khat Topa Pasian ka kizop theih nadingun, Topa, hih haksatna sung panin nangmah in hong dalin hong si hong kemin, aw gualzawhna tampi takte nong piak manin zong ka nuam uh hi. Topa, sung lungdamna in ka thahatna uh hi Topa Pasian. Topa aw, na tungah lungdam mahmah ung hi, thupha tampi tak hong pia, hong angvan ka Pasian, na tungah lungdam in na min kong pahtawi uh hi. Topa, nangma maipha ka kisam uh hi, nangma sungah thumanna ka kisam uh hi. Aw Topa, kawk bang lo a ka om theih nadingun Kha Siangtho in hong huh in. Huhpa Kha Siangtho aw, nangmah kong sam uh hi. Huhpa Kha Siangtho aw, nangmah kong sam uh hi. Ka pawlpi mi uh a dingin a thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Sia siamahte thupha hong pia in. Aw Topa, ka innkuan kim un Topa, nangma maipha ka ngah theih nading uh ahi zongin, aw Topa, upate ahi zongin, aw Topa Pasian, ka department tuamtuam tek uh Topa, thupha nong piaksak nading thu kong ngen uh hi. Topa maipha, aw Topa maipha zong lai ding hi hang. I kisap pen in ah Topa maipha hi. Topa maipha in, aw thumanna hong pia hi. Topa maipha i muh leh na khempeuh, aw Topa thumanna tawh kalsuanna ahi zongin, thupha kong honna tawh tang a suahna Topa maipha hi. Halleluiah, Topa Pasian, ka lung uh dam hi. Kha Siangtho nong tonpih, nong gualzawhpih manin zong nuamin na min kong pahtawi uh hi. Topa aw, nangmah kong liansak uh hi. Ka kisap pen uh in ah Topa, nangma maipha ahih manin, Topa Pasian, nangmah in, aw mimal kim na maipha ngah a, nangma hoihna tawh Topa Pasian a gualzo, a kalsuan, haksatna sungah hong ompih a nong gualzawhpih nading in ah zong Topa, tuni-in a thakin ah thu kong ngenkhawm uh hi. Ka genkhelh um leh Topa, nangman maisak inla thupha nong piak nading zong, aw mimal kim kong ki-ap uh hi. Topa Pasian maipha ci-in ah Topa Sia Hau tung panin ah ka zak un a kammalte mimal khat kim nuntakna sungah hong gamtak in, ka lungtang sung hong tungin, Jesu Khazih hangin Pa na maipha mu thei dingin hehpihna tokhom lamah hangsan takin ah nangma ta, nangma maipha ngahte ka hihna uh telkim a Pa Pasian, tuni a ka zak uh thu om bangin ah ka nuntakna uh nangma hoihna mu kimin, innkuan ah mimal ah nangma maipha a ngah kim dingin na tate thupha hong pia ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Tuni a hong kikhawm mimal khat kimte in Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Topa Pasian, lungdam mahmah ung Topa, tuni-in ka kimuh loh sawtpi tak Topa, tuni-in nangma sungah, nangma pahtawina biakpiakna sungah Topa, aw lungdamna khituite nong luangsak a, nangma khephung nong tungsak a Topa, aw tuni-in na maipha tuni-in a pai khempeuhte in ah ka ngahna uh Topa thakin nong kilangsak hi. Na tungah lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, nitak hunte ah zong mimal khat kim nong ompihna, na hoihna ka muh thute uh Topa, khingsak het loin ah Topa satsuah kik a, nangma hoihna gen a, nangma hihna a pulaklak dingin mimal khat kim nang thupha hong pia ta in. Tuni tak a ka zak lai ding uh Topa, teci panna khempeuhte zong Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Kha Siangtho Pasian, na hong sem inla, na tate laizang a lamet bei mite lametna thak guan a, aw lungsim kikhatin biakpiakna kong lawikhopna sung uah a lamdang nangmah tuni takin zong hong kipulak lai ta in. Tuni zingsang a kipan tutan dong Topa, worship ahih leh Bible study ah nangma kammal pulakna Kha Siangtho Pasian mimal khat kim hong lawng kimin hong hopih kim nan na tungah lungdamna kong ko uh hi. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna pawlpihna thupha in tuni-in ah hong paikhawm, biakpiakna lui ding hong paikhawm a ta mimal khat kim tungah tu le a tawntungin a kizom paisuakin hong om tawntung ta hen. Amen. Amen. Ka pum ka kha nangma khut sung, lungsit loin kong pia hi. Tuang lam sikhial ka puk lohna ding, na banzalin hong len den in. Nisim nunna nang deih bang hong zekin na minthanna ding siangtho kei sung hong guan in, nangmah tawh hong kinaisak in. Ka saitha le ka khuavakna hi, ka honpa le ka kumpi aw. Ka Pasian le ka lawmhoih pen na hi, oh, hong it ing To Jesu aw. Ka pum ka kha nangma khut sung, lungsit loin kong pia hi. Tuang lam sikhial ka puk lohna ding na banzalin hong len den in. Nisim nunna nang deih bangin hong zekin na minthanna ding Kha Siangtho kei sung hong guan in, nangmah tawh hong kinaisak in. Ka saitha le ka khuavakna hi, ka honpa le ka kumpi aw. Ka Pasian le ka lawmhoih pen na hi, oh, hong it ing To Jesu aw. Ka saitha le ka khuavakna hi, ka honpa le ka kumpi aw. Ka Pasian le ka lawmhoih pen na hi, oh, hong it ing To Jesu aw. Nisim nunna nang deih bangin hong zekin na minthanna ding Kha Siangtho kei sung hong guan in, nangmah tawh hong kinaisak in.